matou whaolo maau I lau fio le rei tuasolo wasa tatoi. A matavia ai le ie tāporinga whakasi lo matou tina. O matou wā au le ie alofa na le rei whaalia lo mātarasi. E tere kerevi inga o lau fio nei maso uma e whaamabau. Whaamabau lawa. Amen. Yeah.
mau. Ia mo I uma o tala I e whai. Awal whai ar tala whatupu. Awal e aile au tala e te mori mau wai I so I fua malani lua mawhitanga ma tinai a Tofiga. Ia o lava whaatalofa. Ma to te talia ma whawhitai. A ieiso ma fo le e tauna whaisau siva. Ia o te aloa atu maloma nganga vai. Whamole tato a inga. Ia, tawhi tato siva. Te ia o tae au pia umalona sauninga. Le moi ol tato tinai ni tato whai. Ia, whai e tato whai ngā siva e awan me te nge. Mai e mo matua I nei tae au na somua. O whai a tato tau tinonga. Wha mawha I nāla me pero I le tūlanga lo mawhitanga ma tinale. Ia, ai fia siva koi o I nāla whai e. A o tato malu nei wha mole seo a inga wha malu tato sauninga. O le lona rua o le tato taini wha mole. Ia, e pe ia o le tula whono o le pero. A wal whaia lau e le tala whatupu. Ia, a whai la e tautiu stai. Tōru ana I au minuti, o te roe tele a o tau tala e whia whai lo tuan nei. Tere lo lato a ngā, lona a ngā ia te tōru tato uma. Ia misalo a atu atu e whai oe. Ia tōre tū lao o lau launga. Kandensu uma ia le nā tau tilonga ma nā whamtalanga mātou o whia I nei minute stonu, tōru o minute. Ia, wha umatula le whasisilanga lea. O le le mamawhasitala I whaianga mai o tato ai. Nanga rewa, wa matatatu sauninga le savavali tato le teimia lawa a whasisilanga I atunu. A matatato le lua, ia e lea whaina, o mea whaiana. Misalo e umaifo le ia nai tau tinonga mua pe se rua pe tō ua tumu mai tato whasato tele ia e alolofa I nei longa tua. Ia, pe ona whautua e le tato tomato ina, tato kalesia, ai meisia tatou e lotu nei, whaimti tiro I o I le I tua le tato whale, a tumu mai o nai tau sua ni fua o nai tangato o whai mai, ia tu lua ana tu mai whawhau tua. Ai, tu lewa noa mo na e tato uso ma a inga o ro whai mai e asi mai ma tau whai mai mo le sauninga o tato tina. O le whasisilanga nā le tuatua I mana o AUVA'A tele. On behalf of our family service, the Aulava family, especially the Tufele family, we would like to extend the unwavering appreciation for having honored us with your presence to start this celebration of Tofiga's life. Thank you so much for coming, and we look forward to hearing all the good stories. As I've said in the Psalm 1 version of this, you don't need to lie. If you don't have to make anything up. If all you have to say is to thank you, that's good enough. There's quite a few of us to have a little something to say about Tofiga. And just a couple of announcements. So we would try to shorten this up as much as we can. And we have tried to preserve Tofiga's body since Hawaii. And we've limited the Hawaii service to 4 hours. We would like to extend the same
respect here. So if you have a lot to say, try to condense it to 3 minutes if you can. And we will ask that if you are filled with the Spirit and decide to express it in a unworshiping way that the congregationalist would expect from us, please, like I said in the Samoan version, we have our service in Nauli tomorrow night. We will do all that expression at our own house, in our own guest house. So, honoring this worship, service of worship today is one. Please bear that in mind. And condensing it so that our service will not be too long and having or taking a risk of the exposure of Tofiga in the weather and the elements. So we would like to keep it as short as we can, but we would also like to appreciate her life. Like I said, this is her celebration of life. Again, thank you so much for coming, and I pray that everything will go as well as expected, and thank our leader, Iale Suaile, Whawhenga, Suaitoina, Whawtetele lava, Ia Tama, Lo Sai, Whawtaifoi, Me Umalava, Mo le Manuia Tele Tato, Sauninga Neas, Whawtai. Tio tātou wharatala tātou le tua e ala tātou te tātou. Tātou wifo ma te tātou. E paia, e mamaru, e mātanga o fie, ma sikisiri ese oe le atua o mātou tama. O le atua wana nafi, o le aso mātai au, maso umaro mātou. O taunuu manuia mai se o mātou tinane, e pe o na taunuu mai o na wharesā, ma lona maru maru sā, mi vii ma whawhitai ma tāpuaia. Se o na nuu fo i na tupuaia, ma se o na aina. Te li tonu o na mo o ngaia, sa tu atu ma lafo atu ia, to e lego whatamuina i nei fo i tuasu. E ngā vivi mai ngāna whawhitai wa whatumuli ai, le maru tāpuaina, le moni a oe na mātua tu. E siri le aso, e te otia, na ilo le aso, na e whanau mai ai. Nā le o poto mai ai, o whanau, o uso maona tuangane, o le maro, o e mamao mai e lata mai. Ai mesi mātou o mai se divi whatasi ma whamanuina. Lona siri ese, lo mamalu le atua. E peo na iai nei aso. Le aso na tofaina e aina. Mātou te whaitau langa ai ma mātou ma futa whatasi. E uia o na tino maliu o mātou iai. Mātou te le whameo lo wang le lei ma lo lofa le atua. Ua o le rofa e siri ese lava oe le mātou tama. Tama ai te sila fia me uma, le ai se me lio i la fia o mou atu fo i le tai ao. Fia ngai ai la u whanau mo na tāpua inga i lea wharesā ma lea maru mātou whalongo i la upu. Mātou tāu sanga pe pese i inga oe le atua. Whai tau lau tu spa i ma mafuta whaasa tasi o tangata. Le li ia tele so vi inga. Ia whamanuina rau si ese lau maroma maru tama. Whawhitai tele lawa le atu. Mātou whawhitai lau tu spai. O whai masuru ma malama i o mātou alae.
whaalongo ai lau ko mamātou loa pēra ma manino lau whita laina. Whaatai lea nganga pa ia o lau whio. Lea nganga whesoasoni nai o mātou ola i tuaso o whia i mātou ia nganga lea nganga ma te moni sise. Ia mātou la ngona ina pēra pa i mai o loa nganga ale lau nea ngofa lea. Fia ma mātou mafuta ai pēra i lea nganga. Ai silia mātou whaatai nei fo i tuaso le li ie. Le taulanga lea no foina mai e o ai e sulo mātou li. Lea ua mātou oa ma mātou sai, sa roto ai no mātou oa. Ma mātou mafuta fia ai le li. Whaatai tele lea tu. Nara mātou te tālo ma le whamoe moe le nei tai ao ma le nei aso. Ono seo mātou tina le li ie. E le ngalo le tina o mātou oa. Ai whaatai le li ie. Tele o tau sanga, ma le tele o aso sa mātou mafuta. Tele o aonga sa mātou maua mai. O le ngata o aina, o le nuu. Ai siri ai au ngā ruenga lea. Sanga lua ai le tele o tau sanga. Tele e whamania o na whamania moe, pēna e amia lea tua, I lo whilanga. Se lui foi lea mo I mātou ola. Mātou loa I pēa lea tua. Na whai mea siri mo e sosiala e vi ai lau fi. Tu aso whapenei whangano matā ai lea tua. Le tangata sa whamoe moina, sa tua I ai lau ngā koe. O lau au auna. O lau e kalisia, o na aina. Siana whanau e pele I ate. Nai mese na iona uso. Tua ngane ma aina. Sio na nuk nei, lea le. E le ngalo, le nei tina. Peta e o whaia lau whina ngalo le tua. Le a ea sa mātou tau. Le a sa mātou upu le li. Io non fino a me foi o mato wola foi mato tele o mato foi so mo mato te no le sili le o famo e mo le ma le olo le tangata fa tu ma famo e mo ya to e o mai le tu aso o ta pena ma sauni le tangata la o mato wola pena e fina nga vai ma o mai mato e le se mato no ule o umana e ta pena mai aina le no mo lau fanau ma ilato uma Fātua tua, ma tali tonu, talia oe la mātua tua, ma sara mō ato. Mai le ana ma whamoe moe. Ia la mātua tatau, o manu le whamoe moe o ai. Leo a mata le whamoe moe le nei aso, ia se i o lava ilu. Mātua whama vai lunga, whonga ele, tui whora mutino ele. O maua pe a inga si whanau, le mawhana whana, ma le anga le tele oe lo mātua tama. E mātou te atu mō mātou leanga mō mātou whale tonu le li e te sila fia I mātou. A lofa mai oe le mātou wha. A whai e iaina mātou whale tonu le vāo le tasi me le isi le vāo mano mātou tinane e le lilo I mātou. Mātou te fiu e o la lafi le pōngi sāma nisi mea mātou te whe mauru iai e te sila fia mea. Nara mātou te tālo ia maua I mātou uma le whananga rā. Iai fo I se seo te o mātou tinane. Le va oe le li no mātou whao la mai. Vea ia le nei tu aso me nei teimi tu atu lau fiu. Lau tino ma lau totu na momo mo malini. Sau ai o mātou leanga umara. E peo na e manu malo le oti ma le tunga mauna e whetalai ai. Le tunga mau e o whea o iai lau manu malo. Le oti e o whea o iai lau tui. Lea o mātou o ai ma mātou sa I le rofa la o fio. Peo na mātou sa loto mai le leanga o mātou tangata. E mātou tōtu tūli ma ifu atu I la o fio. Ina ia manuia lo mātou o la mataita ina I mātou umai leanga hanga o la o fio. Ile nei fo I aso mai whamoe mo. Se teimi mātou whalongo I la upu e mesi fo I mori mau. Ia mā pena anga mātou. Tuina atu I leanga hanga o la o fio. Fisoa sani mai. O io mātou te talo nā. Fatasi manisi o mea wale o iai no mātou wala au. Ia whaia langa o whina ngara. Aua.
Aulava o mātou loto le li e ala ia Iesu le li man whaola o mātou te tāra atua. Amen. Tá
Ia mo lava ona patulou le malmalpai au tatou tua. Tinane le suatu le sunga toina. Ia ai misa ele tatou e kalisia nei I lauli. Ia iona tulanga whalupe. Nā hoi wa umaona au atu saunoanga to whae tamatua e halai tatou asu. Ia ma le ia o ainga o maunga mai. Ia ai misi ai o ia lasi o tatou atunu. Ia ua mwhai o tatou a whanga potu whaatasi ia I tono le nei malmal. E tau whai sauninga whaatasi ai ia o le amtanga hoi leo toi sauninga o le tina. O te sula ia tuai malau abatele. Tau tala hoi maleanga maulalo ma le whaaloalo te lapu. Sa tau whai e whaasolo ia le mawhau ia au ni mana tunatunga ia I se moli mau ia e ala I si o mātou tina. Ia e pei o na lau sifia le tele o I tātou ma malu mai nei asu. Ia. O le tautua tina ia waironga lei. Au sia le tautua e le ngata I ainga o le tautua I si o mātou tamai la sanga uma o le la hola whaatasi. Tautua ia I mātou le whanau. Sisiri ai le lan tautua I le kalisia. Sa tamwhai ai e sa ili sa wanoa ina ua to ai tau nuu mai whanua mlau ele ele. Tati ia le pa ia o ainga. I le alala atua le tofa tamatua. Asa tamwhai asa ili sa wanoa. O lana whanau e whai e se mātou whawhitai. Ia e rei amataina ia toi sauninga. Si o mātou tina. E ua mwhai o na au mai whaatasi e le lomtua o lana whanau uma. Whanau o lana whanau. Whanau o lana whanau. Ama e a hoi whamoe moe I le lofa o le tua. Ma toi ta ape fili ri. E le mai loa se asu. Au se malama e hoa I me le tatu tama. E mo wai se ava noa whape nei. Ia. O le ola le nā o lo mātou tina. Wai lona gai titi. Mori mau e ona usom tuangane. Le ola wha mau popo mea. Unity. Mori mau e tangata olona inga ia mama taulan whanau. E ola wai I on toi teimi. Ia olo sia pere nei taulanga e tina o le wha mau popo. Al mea moni. O le anganga lea o tina o le wha mau popo. Te tonu lava le loto. E mai le tua lea. Atasi ai ma le
mauaa o le lomutua i le whatutua i awa onga o lo tātou halifa o lo Iesu Keriso. O alawa ni mea tūla i mai e whawhaingo fia uma. O se moli maule nā o tamawhai e toile tama lomutua se tau a matilia ia tātou whai moli mau moli tina i nei asu. Sa mawhawhaulawa e whaise pe se whaonga ile piano ia a o leo te tau mawai atu o whea ia si au tofine lena haile maa o ngā pesi. Malila a papeo molo oi i ia mole sau se whaita pesi. Ia, alea, lera wha o matu le mol mau ia pese masani fo ia lomutua ia fiafi. Whai ngā lotu. Ia wha fo o ngā mai loma tau leo leo e ai ma tau nei ma tau te whapetai ilo waro ua fo sorry. Te toi whairoa i mo e re rāre re. Ai manuia te le lomala. Ono Iesu. Amen. Whaafitai. Me lea nganga maulalo e watuai. E whaatalofa.
Tegi manava ile taeao ile afiafi e usu lava mai uma fo ilo tolu minu te le taitai uma vi ingo no whamalaula kui au se tasi leo vi inai e ese le matango fie pei au vi ingo uma lava e tātou te whaalono ai ai avato sa umori mau se o matou tina pei lava na tātou whaalono i saunoanga o umana to lei atu e te mātou ina mani to telefoni sa moi mawina na nā matanga mai o wai. O le neiti nā e le tau whaamatala ina e mātou. No lau i loa shio mātou tina e le atu nuku atua. E mei se lava i le whi au mani manuenga le atua. Au shio wau lava i e mori mau o peo nei mātou intimate time ma ia. Mātou nei le whanau. Sa whapenana na whiare e soifua manolo ino sio mātou tina i le nei whamai o le stroke i le lua awhi, lua se furu i le amatanga lako le COVID. O na sawa i ana ia whapena lima lei teini sa whapenana mo ai le tino sio mātou tina i le nei whamai. A le loto o mātou tina e le ese lava le mauaa o le loto i le tua. Au teini uma lava e whai ele mātou mawhitanga e whai mai lava ia tāro whai so whanau. E wharoto tele atu fo ia te ia ma aua le poli. Aua te poli e mātou. O lai lava o le lei uma mea uma. O mauaa fo ia mātou loto. Upu ma mea o e tausi ai mātou. Ina e whaapenao. Whawa o pēr ngā ruenga o umana e whaia. Tēnei o mea e ara wai soro le mawhawhau o le neiti nā. A tau whai atu mātou ne i le whainga o ana whana au ma mea. Ai whaarongo roti nā i le mea o whaale e tō. Ia o le isi la e tau whai e tō e tau. Au mai laro le blood pressure ko e atu lama lawa i ai. E le mano lor ma whawhau shau tina. Tina lama na o mai ia whaale e tō i ona soifo mano loina. Awalo o le lei lama lona ma whawhau atu o toa. A o atu fo e ni se asi ia. E tantala noa lama ia i meo tu lao o le ngaruenga a ina bese le kalesia lana whiau. Papena fo ai i le ngaruenga e pele fo i lona lotu. Ngaruenga le tēne tau sima. Awa o le isi lea whaasoa si mātou tina. Tēne au no fo ia lo mātou tamale tūlanga o le suko mana i tēne o la ua o kono mai. Sa whapena na whai atu stoi ina. Ia, whanai ia e marolo mai ia mai o ngalue. O ne newa, o ne whutaru e le tūlanga. Ai sa whapena lawana le tahia ina e lo mātou tina. Le nā whautuanga ko se tāra sio mātou tamā. E au lava lona loto i mea o malau
tina e o nā show mātou tina. E whai mai lawa ia o le tua. Au mare mare le tua. O le ala wala te mea. Whai mai lawa ia. Whai ima mea uma ia le nei. Whai ia le nei uma lawa mea. A ia momo ise li ingo le i tasi. Ia momo nunga i le ingo le tua. O le celebration la le nei o si o mātou tina. A o le tālo le anga mola. Ia whaasisi nei le fi ingo le tua. E ana e o langa ma le soifua le ni tina. E o loo la pai te o la e whapena o moa pēr e whakama. I le mātou roa ai na whaasoa atu le upo le tua. I so se isi lawa o lona a inga ma whanau mana o. E e lo matua so stamata e le wha e loma fo e e se isi. Lo whalawa e tamata. Ia o se o koni mau whai mai ne ratu i le nea mōni. Whaftai lava mo le awanoa. Ia manuia sa uninga tina. Mawalu ia le malu le tua anga tonu ne e kalesia i no foanga o lauri wo tura i ai malu fai tete tu lo no lawa fa tu lo watu e pa ia sauninga lau sunga tai malu o whanga rema. Tu ronga la ia le o tau ainga sa ko o tō. Tu lau. O te wha tu lau atu fōi. I lepa ia mali mamalu. Tupu matamari. O wō mae masani. Le tina ia Tofiga Tufele. O tau o mai e langolangoina lona family service i nei a whiawhi. Te oto ia e maota o le atua ma le malumalu le au se ia e moe le maunga uta munu. Tu lou lava. O te whaalaulo atu a tono lo fesili tangata po ai lo tangata. O lo ingoa se luka tisu panapa o lo tina pisam la le talan fa alo sila fia fa na o Tofiga ma pule le it wa o tam fight a tison panapa pisam mai le langa luenga manu tele fa se fu malua to sam langa luei ma fa malu luma mai ai langa wa ula se fetu popula o le ngaluenga halu tamau tiso panapa pisa mai manu le ala lea lo sau e fai sa mori mau ia Tofiga o Tofiga o aso la ua ngā lue le tu malo no tele
sa pule ai ngaruenga. Toi titi aso uma e ruatu mato fali. E alofa tele yapana. O aso uma fo afu e atu le whanganu o ke alu e aweri mea tau sami e Tufele mo Tofiga i si uwhanga le mea lo la ua alalai. O te whaatusaina ma la mo mau tina ia Tofiga. O se teu fu ngala au e sa sala rona manongi i lao ma maota i nuku maala whanga ai mese ai. O lona winga lo whamtana o anga ngadu wenga le lei. Le manongi na ngā le whungala e sa sala to tono lona ainga numa o ana ngadu wenga le lei. Lo fai e tono ai. A tupus whara lawa mato aina. Ia tiso whanaka. E le ai lawa whara lawa te leo sau. Se vanga nā lawa whara lawa lo to whino peteri. Ono ko viti no maua ia. No le sau. A neiti nā ia to whina. E maua lo se tala ia. Se whara lawa ia i mato. Tu la ia ia. Le whatari, sa wari lava ia, ma o atu lo mato ai. Le ala lea ea no te whape atu ai. Te whaatu sa inga Tofiga, se teu whungara. O anga ngaru wenga le nei, le fwoi o mato sawa wari. Iana ngaru wenga. Awe, mau ngai o tira hoa. Wana o ata wha noa. Walongo ale mangu whaidi. Wauru fia le maota i pesenga. Le maota o Tufele. Le alofi a moa. Le pa ia la malea. Le na mua ia o le mau pū martua whanu. Te leinga. Toto. Ma upur fitu. O lea fua ualangi ai malayo. Pariim. Palama. Le mea lo a fio ai, tama maariri e wha. Tapa au tapa au. Sopo i la ua le tau matua, Aulava muri a tope. Pui puri wheteringa. A tisua, mar wheteringa. Upui le ala tau. Ai tā lofa. Wa sele ufitia nei le paute. Wa maa furi ni umi. Le fina ngalo le tua. Le fina ngalo le tua faito tas. Leo wa fetalai le tua. Tofiga ulu fale maia i le fia o loweri. Wa o te manatua na vea o ia ma brestene o le tina maftanga tina awao kana na fou e whakasa o le ala lea o te tonu ulu fale Tofiga le fia o lonari. Wha umatu, sau pese, o te aua lofa ai,
ia Tofiga ma lona faiaiga ina i ou matua e maise se o matua aiga i aunuu i mea loo faasino ai le faleana Tofaina o e Tofiga e pele i o matou loto ai longa a mawhai o na matou whaanga loina oe le mafutanga ua mawhai ua nau leo tina te tatar ia manu ia lau malang i lona lava a fioanga sa moe mamanu e le fati sa umala e atia ia fianga o le ola e umai le palapala Tofaina o e Tofiga e pele o matou loto ai longa a mawhai o na matou whaanga haloina oe le mafutanga ua mawhan ua nau leo tina te tata ia manu ia lau malang i lona lava a fioanga ua e sola faa sulusu le ai sou leo a o sau upu whanau tangi maial lo ai ngai ua le ngana le telefonita le langon Tofiga ua umalona o tangata ua ngungu bewa tu malo se tupu le ai ngai alo to te Tofiga lea ua i le sili sili ese lona no utuma le ola lea e whaavava le ai se oi a o se polonga no umoni o le sa o loto ia whaia pea lona finangano ai aua lava o tatou manao Tofaina o Tofiga e pele mat Tolotoi ai longa a mawhai o na matou whaanga loina oe le mafutanga ua mawhana ua nau leo tina te tata ia manu ia
malang ilona lava afioanga ia manuia la malanga tofaso fua wa'u le wa'u e kalesia si ufonga taiao i alei toa tolu nei o masina lo malanga mai Samoa au mātou lai pipi i malua o le mātou whaiwhiau Samuelu Aftiti ma mane la fine o le whaiwhiau i malua ia manuia la malanga Tofiga te manatua la ba le lofo tamama tina ia te oe le la man e whae ia manuia la malanga ia Tufele o ai ma tamama tina soifua ma ia manuia e momoa na watu lima whatalofa. Awan le tu waso o tātou mai e mōri mau. E tusa mal whauwhlanga o tātou whalongo iai i usustai e awole pelo. Se whaistala hau tina lea. Tā lofa le nei tina. Se tina a whaiwhanau. Ni ngāi mamau o le meo nofo ai ma watu ai lana lupe whale, lana tamaleo whatoia Tufele ai meise mal whaletua mal whanau. Nisi foi o alo o le tinale no atu ai o le meo mato ngā lue. Mo vai tina le to tele mato e kalesia. To titi. Ne me walu whapatanga le i tūsani lo ngoa. O lo ngoa su tūlanga maui. Masani o sau nei au whaiwheau o uso nei o mlia o mau. Le fo o tūla i atu. E se lo fia vai atu ala li o tumu. Al me mumbo sa le aia nisi. Mai mau pen whapere tō atu e moli atu ba nei tina. Lana lu tō lupe whalele. E ngā lue o walu tau sanga. Lua afes fuma leono na malanga tualitina nisi o whanau e moli atu lan tama leo whatoia. Tā lofa ia o Tofiga au e whanongo mai o leo tautala. Ia ua a mia le tua ia o eltina. Ai le isi ni mon mato e kalesi. Na fisiringia fo ia o ni isi o lau whangaluenga. O le tato wai, o le tūlanga, o le esi mea. O whia uma o le tūlanga le i tina lea, mato atu lo o sin mato whengai. O au tanga matua tonu mako kalesia, i o i Tennessee. O le mea o lo tele i alum whanau Samoa. Ai mesa foli nuu nei, to tele. Lo ala, ma tiute ai o i Tennessee, i Kentucky. Wai 5 minute la tuai le pora ran no foi mato. E moli e tela whaftai i tina lea. O le noe se tala la whai le tina. I ringa nau roto i lana whanau. O ringa luenga le tu. Wala atu pule iti. Wala atu pefa. No oi mato ngā lue whatas. Talo whai le nei tina. Se tina a loto alofa i le atua malanga luenga. Tato ainga, ia maua e tatou le loto tirale. Le atua malanga luenga. Eo foi ngā luenga whale malo. Tina la ua walu sifuru tau sanga laenga luenga. Whawhitai tau tua Tofiga. Whawhitai alofa i whanau. Le ua tupua e whanau.
whaatai o ngā luenga lei. O la o tala lai. E siri atu tina lea I peni. Lona lei ma lale lei ma le au lei. Tato ainga I tato lo te tala tai. Awa nei umi. E pupu la o sea mo le mau lea fa la tisi atu. Ai se fai sisi mo le mau tai au pa e se avanua. Whaatai I manuia lo waso Tofiga. Ya, Aulava. Wa kau ngofo au ma whawhawa au pe whais moli mau au. Nge asu, ai kanga whais moli mau langa kōwhinga. Kele ngā ruenga kōwhinga lenga sosoangi au. Ma lau ngofo anga kemi nge. Ai, ele umi foi sau whamakalanga nge asu. Nanga e loa au le kele mo kaka e mga whaila ko moli mau. Ai whafkai lawa ele sunga whawhangai ngā mananga. Sau ninga makmo feel nge asu. Ai, pawa me le mga oe. Whaila o moli mau. Whaisa o moli mau ia kōwhinga. Ia kōwhinga ke mea malanga oe. I lono makai. Whamo moli. E alu e whaka lofa ma wakule lofa ia lia makua ma lia tunya. Wakule lofa ia vai ma eksongi. Wakule lofa ia pengi ma ngai oi. Wakule lofa ia vai le lofi ma kulei. Ai ki silfi umo ko ngaka le mako ainga le fa kimi ngei ai famu mole I ko finga pea ko yo me se kama kiki la iki e ulo vale a ko yo me kama kiki nga kisi kama kiki nga mole aku lof Fai lai misi langa grandfather ia. Ia tai muia. Ke lofa kele oa. Ngā kam kiki ai. Wa wawenga. Langa ia long kai. A whafkai lawa ia ka kou lewa whakasi nge asu. Kele mga oe umi foi la whamaklanga langa lai. Kele kanga whiwhai la ko moli mau. Ai whafkai lawa. I lau whio mangei apangoa. Whai lau moli mau nge asu. Ma le swafa Yesu Kristo. Amen. Amen. Talofa. O lau moa o ulua I tuku Tufele. O a o le lom tolu I whaasamu whanau. I le awa me le whanau I tele tau ai. O te whaatalo whaatu pa ia me le mamano le awhia. I le swafu man malo no tatu ali I whaolo Yesu Kristo. Malo le nangi ma. Ma le solifua manuia. E whaalo ai le mga whaatai lau sunga I taitai.
lau sunga le whaiwhi au tō ina sunga lo. Mo le nea panoa masa mo fia o maua, e whaia ese mo le mau mo le tina pele inu e lo uni tamata, patau waka. O le vi inga maununga e fo i le atua, o na ole lau nao mata mo fia le nea sa pati pa ia. O tali whaania lo tatu tapa au sini, o whaia e no tatu ale angai ai lumo ai leo tuonu. Tu launa le mapopo e le whale o le atua, e ala i lona ngangpa ia. Whaatu lau fo i le au whainga lunga tutoki o le atua, mo whai o na au ai mai. O sāma whai ngā sā moa, i au te whaatu lau. Nunu atu ia whaatino tau sara. I on Tofiga ele au ia se le o lau ama. Ai le ngata i lea o nei a inga, o wō mai masani, o mo whai o na tātou fui whaatasi le so. O ne whaingatana o tō wa ai alofa, i so mato tina, malo nā so fifia. A wau le aso e whana o ai, ma le aso e toi fo i atu ai, o le misteri o lilo lea wana o le atua e silafia. Au le alo tu lai, o te fia whaia se mo le mau i mawhtanga mo lau tina. A tono lea toi boa se lilo i le o lama tau tu o le mato tina i vaenga esi. O le leo langa sa tō fia i oia. Sa tele fo i mo le mau i se taimi o sola i ona sauninga a mata i Hawaii. Sa whamatala i le isi le loto le le tina. O sina e tumu le lofa. O sina whai mea sili. O sina e whai mea mawhai. O sina e matau le atua. O le whaalio le alofa o le mato tina e o te mi uma. Pea i se mea whaale tua. O lana o te lama le nā, le mato whaalongo mai o mato la eti. Se o lama e mato tua. O le whai lama, le tautala le tina. Le na o mato, a whanau uma au na aina e tumu. Ua laulo mai mato aina, le otea le metina ma le saua. Ia o au le stangata e o le whanau sa tumu whaati ngā unu lo tina. A tonu e sauza te pini mo le mau fo i nisio o uso mato ngani. Whaati ngā unu fo i nā toi lo tina. A e tasi lava le pele tina o lau te lomo mo tino. O tuangane a pole ite, sina ta anga Tufele. Le uwhai langi whona. Ona o te mato tina, e re mano lo. I ena mafua i lama o na maua, ia te aule loto mimilo, o le leo susta i matua. Te lo te melo langa sa le whaingo fie le ana, o na leo susta. Sa te le whautau sanga na maolava mawhtanga o na whai asu i lo tina. Ma le maaalava o loto. Ai anu mai e loa leo langa. E tu le whai alava le tua le amanu mua. Ma le tina. E mawhisai. Se i o lava i lo tutina. E ui na mana awala mai le to o sea fo e tuangani, e pele lo masolotu. Au i nāna to fua e le tua ma o mawhtanga matina. O te taksonu, o na whaatua so tina e le tua e ala i amtau sanga i pōma lea. Na tua i le mua i lo ni tangata leanga mai le leanga i le nei. Whapea fo i le manuia na o mawaina i le o langa o awina. E whaia lea ma teine tausima. O se o langa e pēno na tōsi e fia, e pēne i lono lotu.
Au tu e tō mai natu I amatanga mas ngasi o tina. Se o o yung tueti. Na tō o ina na mana muli. Na ona whaapea fo I le atua. Whaaftai te la tama. E le hawa no wha o I tuku mai a te au. E whangi sa o te sika se o tina. O tau singa o tina e whangi o fie. Ana whaapea o fie e tau singa o no fie nau I no na masimasi. E le tasi, e le lua, le oso whai o ia ne ni ngasi. Aolo na lima o taimina tu e tupuele le stroke. Na tele e lama le whaino o tino mo le mawhauwhau. Si o matu tina. Awale whaino o no whai ai sa whaina se. Thank you, Mom, for never giving up on me, on all of us, and always believing in us, especially when we didn't. We will never stop missing you until that glorious day when we'll all be reunited again. Manuelo Malanga, Mom, our champion, our hero, you're finally happy you're with your 3 babies now. Love to Dad, Tufele, and Biff, and the rest of our families who have passed on. I find to like isa salam mai fia te matotina e fai mato tausa. But I want to love fia fai fatasitas tato salam mai nos kumanto. Ole ali lo mamoi oia. Ele esse meu tempo ai. Na te avea o me ba mu o te o toai. Na taita ia te o tafo vai tafele mu. Na te whapuisia mai loanga. Na taita ia te au ialo lea Milton. Ono na swafa. Iwi lava ina o sawari vanu le ato leoti. O te le fefe lava e se mea leanga. A wao oe tati whaatasi ma. O laula au ma lau toto e wha ama whanewhana ina ia. Te lau mai mei lau ai maha o lumo e te mai e te au. O e whauina lo uru swau. Tau masua la wiku. E moni, e munmun mai e te au leanga lei ma le alofa ia so umola ola. O te no fo I whalo ioba, I aso e te lava. O Yesu, Amen. Talofa. E mua o no o whātulou I le paia o le malu ko le atua. Tulou. Whātulou watu I lau se sunga le taitai o sauninga, le sunga le toe ina ia se malo. Whapea le paia le au whainga luenga to tofia le atua. Whapea o auna le atua I so se whata whaitaulanga. Ma whai o na tātou whaita po inga atasi le ne yasta. O te whātulou atu foi, pa ia o tuku mai o le atunu. O ma whai ni whātasi mai mole mauina le ne yasta fia. O le tina, le whalitua, ai mese le tina e ronga I ngā ruenga. Whātei tamai tai tausi mai Amerika Samoa. Sa o le
la o boni mauna la le tūnana o le ngā pena na iai ma o Tofiga. Ia so la titi la sawa pala la Feleti Memorial Demonstration School you today. Te mai tau hina la a Tofiga a teni tau si mai I today. Masani na sa pana mai ase tulo e oi Samoana e ape na tōta ka teni tau si mai o ta o fo e whare a high school. La o masani na o te whia no fo te ni umara o te pasi ani te ni fo mai e e Tofiga. Te mata ina pēra e aue me te ni fo mai na tō tōringa na tō se nai pae mani na whana roa e o whia na fo te whipea o la tō mea. O Tofiga I la wai o se tamai tai tau sa whia se mai tai whia. O le sola le ia se no maso o te mata rina e whatukura I aere na mona mani whia na pena a te tau si mai. Ina o mani ngā pena sa whapea o whanai. O le potu mō mōla ngana na sai nei ngā uli I le ngā rena whanai. O le surgical work. O te atu o Tofiga o tu mai o tu le surgical work. O te le whau o ia sa whaia le leta o le pamasani ngā rena orientation. Sa au le nei mata whia mea o ma le taitai ngā Tofiga. Ani wa ia mai, foi mai whafo. O le poto foi sa asai ne ia o le te o te abat o Tofiga foi o tu mai. Tofiga la mana fai foi ngā rena lea. Moa, manisi foi o tamai tai fo mai na ia. O la wai. O se tamata whia. Se tamai tai tasa whia o wina. E me whai mora o tamata. Ina o oi kuai tūlanga whasi koe sai tūlanga whanama. O te o atu tōre officer. Tūhai o Tofiga o le pule lua o le assistant supervisor I te tōre whanama. O ia sa ave ma pule lua. Whate tau si mai le rai taini. Nei whai o mai a tāu, a whapena mai, a ngāma a tāu e whai I tā sisina I mai. E wai o mana mai o whai mai. O ina, na o roi mai, ma a mea na tūlanga. E tau a whai I mai o mana sinase, o o tāu whiri tōru o whai mai. O se mata atia, mata o whiri, aurere, I tati awe whai o te roi na o mana sinase tōru o whai mai. Ona, o tapenanga, alitinanga lea ia Tofiga. O te tatonu, so se ngā ruena lawa, ia o oi potoa sani, e whapitoa ma so se tamata whainga, mō so se tamata whainga ruena, e tā o te lawa. O te manatu, le mata o whia leo se ngā ruena, ma whai me whaasua e poto asani. Ma whai e la whao kuina. Ma riwa o sa whai e Tofiga, e le moro I tosi aona, o le poto asani, mare a ngana o le tamata e hia visi o swani, e poto asani. E le tau sama e kua vesi fuma leo, sa whai o mai na aia se lau tau sanga, o le ngā wega whātala I tai tosi mai, te toro a Amerika Samoa. Se ma tati a omi, ma Tofile ni tei. O le whakatofo lai a Tofiga, le tūma osi, le tapena ina o lea whaamo koe.
o le poto, o le vapea le tua. O ngā wena na whai a le tina, o te mai tauhina, o le ora ta le tua, na whaatiwa i unga e Tufina e ngā wena. Totoro ngā wena, tatoro koe Tufina, e ma whai o mata o Tufina o le tua, o ngā wena whaatini tau si mai, i le se lau tau sana, tāmuna i eri ngā wena, tono o Amerika Samoa. Ora o, wana ngā wena, wana AUVA'A i tene tau si mai. A tau koe o ia o se tamai tai, muri lea, na kufua i tutonu, leo nana whaatini tau si mai Samoa, i tutonu o se lofuanga, e au ina i leo matai e tua. Awa o tatsa sana nei laua, saini la poto, awa ni tu ese la ne whaatini tau si mai kore, whaanu wanga whauna, ia ai, o te whaatini tere tina e Tufina, o mona whai Tufina, e tamu whai sa wale i Pangaia, e au le nei atu, me whai e Tufina, mama Nino, whiu tau whai atu e rei whai tūsama Tufina. Tufina, whai tere ia o onga ua ia Tufina na whai, tamu whai sa wale ai, tēne tōti mai, ia atomu, e whai sa wā. Alofa tēne hoi Tufina, ngā mea lau ngā. Suafa man malo Yesu Keriso. Semua ifata alofa tuai ba ia man mamalu ala ofia e tato kutkoso ni aso. Tele tue fia fasol ba ia ni aso. Wa woman fasol tato teita. Nei silingia o ailo nei tanganta. Se tue fasa watu man mama le uso. Wa au o Paulina si tupe la leo rii Aulava, ma o le pele a le lomatua. Iona i o mātua, fia whaelo i nā tupea. I o lo tamā, o maunga solo, le lepa Aulava, o lo tina Maria Corretti Aulava. Ia o lo tamā o le tuangane whaapepele a le lomatua. O le van whai langi an fo launga mai le lua afe ma le lua sa malau ina ile tua na iau mātua. Pea ona o fia whaasoa pea i le malo lau fia ne aso. O tele teimi, tele mawhtanga maltina. E ma te whaasoa i fo. Tūlanga fo i olan tausinga. Wana alofa tūlai. I o Tofiga ma Tufele. Mai lava le lua afe ma lua. Sa wala au ele atua na iau mātua. O la aua ia na whai ma o mātua. O tele ma le o ova ma lua skulta o sanga. Mawhtanga ma tina. E meses tua ina, lia matua Tufele. Sa wala au ele atua lua afe skultasi. Le la e o mai al nei taimi. Mawhtai le atua. Le au mai foi ati aulo te sele. Tali ai nā e mātou mawhtanga. A wal tina, e skul solu ia tuangane ma
mauso. Ai peo whaasoa si matua tama. Ai le taimi o luluti a mai o tino o wanta maua le cancer. Sa whaasoa mai so tama ia te au. Ia ustai, ia tau ustai ma i o te ia Tofiga. O ato o wali mātou. La tau umala e taptapu ai mai o i Amerika. A o aulea na sa o fia nufu i au tafo Tofiga. O fia malama i le tāua te le mafuanga laina, whaasoa mai lau tama. Ia usista ia Tofiga. Mai nā tausanga, sa whapeona u whaasoa siau tama o taimi o mālosi ale le leango le mai i se tulou. Hai papa, neke whai mai e kaunga o mā koe aku whiga. Ke le o haka e whai mai e oke. E venga le e kego o whasi mā koe me whapenga. Al whaasoa siau tama, se le ai. Talana tangata. Ale atoanga o le alofa. Te maua ila tamai mal poto. Ai mei se aro mata au ile atua. Olo la salata ia Tofiga. Le ala, le o iei le aso nei. O iei nei mau tau sanga. Matata noe foi ma shautina. Awa o Tofiga le na fai a uma le fai wa o le titi fai tama. Tau singa o i mātou. Ere i tere lan tau sanga na ia uso ma tuangane. Awan sa finangalo, awan sa mana wala tau e whai a mama. E ola ko wai fia o i faf. Awa mama. Ma koe o fia mfongofo koe au ka whai a oe wang whai mai au ka mai au. E ia le mea tā wala e leinga o la salata ti o au tafa. Le ala o mo mauina. Whaftai le atua. Le au mai, le tuina mai a te au whatu atua i mwhai ona utalia mea uma. Le au ina, mai le alofa tūla i o neti nā. Mai lawa i tausanga e tele. Le o mai le aso. O tūlanga whai o le aso nei, lewa na ma whaasua ai. Lewa whai na ma taltal nua ai, e ma taltali e fwoi. O te fia whaasoa la i le wingo matai tusi o lona ingoa. Tofiga. T-O-F-I-G-A. Tofiga la atoanga o lona ingoa. Wana mea alofa na na tuina mai atia. Mai tausanga laka nei. T. Tatalo. O le unsa. Fa. Fatuatua. I. Yesu le mariu mo tātou. Songiona. Mariu tātou man māloa i nila langi ang sa. Ngā lue. Alofa. A fifi me umane alofa ya Tofiga. Me ian sa whapenana o awina me tina e le maa ola whaatasi mai. Olo unofu i una utafa i tero taimi. Awa telo taimi e mātai te ma whewa i matina e telo whaavelawe i a inga uma e lua. E whapea haka. Awa isi a taimi. Whapea ia mama. O yo shio tama me pālangi. Ia kūle a o yo karari mama. Awa ke pole o ka ua nga. E ala o toanga o mea uma le mawhanawhana o le mawhitanga. Le alofa o le atua o whapena na o mai e te au lo tele. O mai e te au le atua le malama. E whai ona utali a ina. Se matau tina ne e whai mo tina, whai mo utama. Ma le tau singa o lo neo langa atua. Mai la wela matanga. Lua afe, lua sifuru. Sa pa uai le mai tina stroke. Pien whaasoengi sio uso. Sa atu e fwoi mai Amerika mai te min sa atu e fwoi awa onga. Sa iai fwoi tūlanga o ngā luenga i whaf. So e fwoi mai le ainga. Wawa ai tina. Wana o ia ashe mato ainga. Mana i whanau. Tō tele o mātou sa o mau i atu nuku mau. Whaasoa loa tina. E
pea o kawalanga ngofo I ngai. Isa moa waleanga o ia le whaiangi mea. Malililo I manatu. Lua whenua sifuru e whaatautoria ia le mai. 5 strokes na mawaile tina. Na alua mama e malama alon mafau. Whaftaile atua I le alofa tunoa. Whamalo si au tina. A mese nei tausanga e tele. Sa whapena taua veina nei mai. Ai mama lama lavalona mafau mafia. Se mai fo e whengata. Ai le whapena an whaaso meltina ia mātou se le whaai fo is whengata ia te ia. Te leo te me fia ia. Tam whai lava e au mailo tele e mātou whanau. He un whaaso le lau tele. Le loto tele o niti nā mana ngā luenga moni mal whamaoni. A o te toi fia whaasoa atu I le ma whaasoa. Le aso nei. Ari mama. Mea lewa whaatau nuru ta whaasoa e tas whaasoa soai. Wisi o taimi I sa whapena ano whaasoa tu tina. Ari mama. Alofa agulofunia le atua sha wola. Nas mol maua tu mina o te whaia mo oe. Nga laura o kwa iau o ka wale mol mau o mai au e mo ngaluenga me kele o e whaia. Nas mol mau maa ngai o ke mga oe. O ke alo ke mol mau e au e mo ki ngoa le lampo ako o ke le aka ngaka le lampo mol mau ia oe. I me kele ma mau me le e whai. Whapel whaasoa tina. Se rea ia se me koe mol mau e fui me kele me o ngaluenga. O I luma o le atua ngaluenga tātou te whaia. O a whai o tau singa mo tau ngaluenga tā whai moa o. Muli vai o tangata. Ai whasitili vai o le atua. O le atua sa ili mai oi le loto. Le loto e mafo e una. O ne whai o ngaluenga le. Ma o mai le atua le loto se le ate oe. Wha maalosi. Wha atua. Ai whasisiri le alofa. Pau alo mon mau e whai. Alofa fitai ia. Pau anga. Whawhikai o mai ka ngaka. A mata mai lava I au whainga nuenga le atua. E ka le sia. O me na mai. Whanau. Me mai lau fia o tatu koto nea. So le nganga na ma nai o na moonga na. Na al whawhitai lava. Tele na wā mea o whapena o na tau whaia. Tau whawai. Lo tau lofa tūlai. Ai mai se ile le aso fia o tina. O le anganga nao nei aso. Whawhitai tele lava mo mea uma o tau whaia. Ai whasisili I tau sanga. Se anoa mo o tau sanga. E ne mwhaia tina ana tau ave mene mai 5 tau sanga. O le tau singa ko ta whaia tina. O I luma I le atua. Ia tanga luengan sa whai. O ia foi e tō mai e whaamanianga. O ia foi au mai e le tali o nei mea tātou te whaia. Le anganga nao tina. Le ia sisi me whawhengta. Pau ana. O le loto na ma le anganga nao tina. I lau nei whaasoa e nei aso. O le whawhitai. Whaamalo. Mea umo o tātou whaia. Mea o tau whawai o tau sanga. Mo I luma I le atua. A vele li inga mai whawhitai le atua. I mea tele. O tātou whawai. O matango fia le aso tina. Le aso fia o tina o whatango ina. O le tau ei foi se pole. O le vanta pena le tina lo ni tangata. AUVA'A. Iana awa onga manana whaasoa. Ai whasisili le atua. Le anganga I maua ai le atua. E o tala tina e whaasoa se o mea. O le ala ngai maua I wela langi e maua I lo wola. Whaonga ma ave lo wola I le atua. Le ana hoi e ne yasu. Ma tau wawa ai mai mo na tau sila mai lo ni tangata AUVA'A. O le mama whatanga na mai tina. A o lona whawhitai fo. A o whaalongo I le angi o le matangi sisifo.
ona vaai lea I se sai. Pe langi le leiro nā tata mai. Ai o whalangoina le pā o le pā tasi mai sai. No te pale e sifo, pe mapu ailo o nganga, ua nuti mo moe. E ua ngase loto, ua le solo lei ala toto o te whatu. O la tama nawa a tauto wae. Lo tatino ua whaatau ngase. Ua sola la talupe sa holo marui a inga, nuu le malo ma le ngaluenga le atua. O a mere lei, ma mea uma na o ngā ile nei tina. I so se tasi, ia vi ia le atua I mea uma. Ona o au mai leo le upu whawhetai. E a fi ai rao te lenga o soi fuanga lue, ma le ola ta o ngā ina o le nei tina. Tofiga, mua Aulava Tufele. I le nei o langa a o soi fua o ia. O le nofo le mea lilo, o iai le sisi ese. E mau foi o ia le paolo le ona le malo si umala. Ai fai mai e ria ia e le saia. Se a se mea o te whaia, ai rea ke se ina au ia te oi. Ono fai mai rea ia e le saia. Ia whaanua mai lo nganga ia te a. Tofiga, mama, lau pele, lau rosa, fua mātala mai sa rona. Whaanua mai lo nganga ia te a. Whaanua mai lo nganga ia mātou lau whanau. E se whaintao o wala. Ala a mātou tau whai sa wale ai o wala uma. Whaftai tele mama I me tele sa e o wina ai mātou e mese lo me tangata whatau wa. Tele na wao mea sa whape nao ne suina mai. O mea rofa. Sa e tau au ina mai lo me tangata o le tāi. O le loto o sai. Whatua tua. Tali tonu I le atua. Ngā lua I pono wai. Ai whaasisiri I le alofa. A fifi mea uma I le alofa. Whaftai tele mo mea uma o e whaia. Whaftai mo lau whautua. Whaftai mo lau alofa. Ai mese. Roanga lei. Mea uma o e whapena na tūna mai lo le tangata. Whatau waa. Manuia lo malanga mama. E le ngalo oe. E te umau pea oe lo nei loto. Te umau pea oe lo nei whatu. La o tau mwhai. E whaatinoina, whauauina o ngaluenga nei. E whamoemoenga ato atoe tu mau I le atua. E whapenaana so una whapenaana so soani mai lo nei tangata whatau waa. Manuia le te itai o sauninga. Manuia lau whaingaluenga. Manuia le malo le kalesia ma lau fia potspoto. Manuia le whanau whanau noa. Ai ola lau ona. Ono Yesu. Amene. Tala fo I mana whai tete. Ai te whai se mori mau. E leo se mori mau an whawhitai. Ia ono loma tua e tō tere lan whanau. Ia leo ngā solo mai luma le au mātutua. Ia to e rao o mātou la I tia le la whaulo mai ai whai ua tupea. O lo I moa. O ngā o ia e le mātou le la mo I tā saua. E whaamala malama o mai lau whanua I te uta. Ia alo anu tausanga, ua whaile o maare whainua ia. Ia whaile la ABC, whamai loto ina. Ia lea I la whainua la o ia tōrua. Ia o le suinga foi lea whaasamua. E sui ai tonu al whale. Ia o pe para tu mau ai o le stara I la laena o ioi.
Ia o tolua i AUVA'A Samoa, Tufele, lia matua. Ia o loi moana o au. Tau mai tā mai. Tere o ia nei matua. A o ita, o le ui whaamamau o a matete o whati ngā ulu. Ia veo na mon maule o sumatua. Ia, e whapena fo i le azi o mātou, ta tala tu fo i male mea moni. Ia, o ia mātou o mai whati ngā ulu. Ai mai nā whati ngā ulu. E le mapu ai le o te le o matua. E o ai lona ta oto, i lona ngasi. Tautala a le lo matua, whautua, a ua ana teita ino o mātou wala. Le ngata ia i mātou le whanau le tau pai. E o ai e mātou whanau. Amu ia, wau au ngā tupulanga ala lana whanau, ia una te tā. Le mātou te manu ia ai. Ai, atonu anu aso o le tāpunanga. O le aso whiawhia o se mātou tina. O tau whaalono i molu mau taitasi. O le molu mau whuina, o au mea e whai e te tonu le whale. E whaau au mana ngā luenga e whafo mai. I lona a inga lau tele, o lana ngā luenga e te tonu le mālo, whaatene tau simai. Ia aile ngalo luenga le atua. Ai ana anu whai uku mai le tuspa ia. Na tau sa ili ai. E whaamutala ai. Loo. Vai ia te ia o tukutuku ai. E whaapea. O le li, o lo malawi, ma lo urutanga, o ai ea se o te whewhea. O le li, o lo malosia, o lo ola, o te matau area te ai. E tasi le mea o te o ea tuai le li. O le mea lawa lea o te sa ili atu ai a soko. Ia o whiri whale o le li. Ia soko moa o lo ola. Ina ia o ilo atu ai le mata lo fia o le li. Ma o sa ili no na mama. O whai ikuna e whapena o mana tua ai shiotina. Ilo na ola atu ama i le mama whatanga. Mai mea uma pulo amo whapena o wha na ofo ai lona tanata. E tiri, e tai muai a Tofiga le lotu. Pēr na whaasoa mo mori mau ai nisi o tuangani. E a matana mātou whale i le lima i le wawe au. I le lotu. Whai i foe. I le lotu. Au lo tari tununga. O le manuia nao i mātou le whanau. Le oma whai e o lotu lai e tōna fo. E whai se tara, i tusa ngā mawhtanga. Mama, sau e i nā ana. O te iloa, le te tele o se whai. We tu ina mo i mātou le whanau. Whātua e le tua, nā te whaua wina, ma taita ina i mātou te tūtasi. E tau mo whai whātutu mo se vai. Me ngā te tono lo aina. Te tono le atunu. Ai me se fui nā ino sho mātou te mā. Ia e whasi siri ai lau i kāne si a pele. I lalo ni whale malama. Ia pauna se tala ia nā lea mai le tu la whona. Tō wā minute, a lea whaua ngengu whaasfunu mai leo lupu le i te ata ita. E lava loa. Ia o se moni mau whatau waale nā. I love you so much. Until that glorious morning, I will see you again. Whautai o nisho for Yesu. Amen.
Aftai mo le avano tu ina mai. Lo wava mo lo falo al tele tu la ia tuai. Nei manu manu. Faya o masui. Mata malanga mau mai upol. Sa si o ainga Tufele. Marsao leo ta sua tele mansengi. Muli vai sa fata. Lea la e Aulava ona fai se muli mau faya o masui ona. O lo ngasi ngasi o ie leo. Ma fai ona savani mai lumai nei. Ia momono fatulo watu su la sunga al fafiangainga. Mai se au staulanga pa pe fole malu le ainga ali ia mai se fole malu au fia. Tula ia tu fai se moli mau pupu lava. Fai so matu sao mai malanga mai pol ile tina ia Tofiga Aulava Tufele. Ile matu maftanga mal netina pa pe fole la maftanga ma tamaya Tufele lia. O Tufele fato ia. Ma leo ta sua tele vaiva. E uso. O se auso. E uso la ua. Tufele lia, lon tua Tufele fato ia. O leo ta sua tele vaiva. O le tua leo leo ta sua tele manusengi le ma te mafuta nei. E mato malanga mai upolu. O le mafutanga na, maleala na tula iatu malo whaalo al tele. O mansengi po o leo ta sua tele mansengi sa maia na o ngai upolu no malanga atu o vaiva le uso na malanga upolu ia mau wai o ia i naitu o le aingo le lato tina o kalala o sa leo ta sua tele po i tina lea. O na malanga mai leo ia i nei i tutuila. Ina o mai ana onga ma no fo ma futai ma Tufele ma Tofiga tina ia Tofiga. Aru lea malanga atu i Amerika o ina le na ma feiloa i ai. Ma futai. O ina fo i lai Amerika na mo fo yo feiloa i ai tina le ia Tofiga. E ma sangi nava o na malanga atu la o ma tamaya Tufele i Amerika. I lave o musanga o falsa o maliu. Ia e mahasani la o na wala watu pe fia tele mātou te e nofo. Ia ma mātou whaatasi ai le maa whale i Amerika. Pea malanga atu i whaalave. Whapea foi ia pea whai campaigna Tufele. Campaign lea ngā tau wāi le ma fuimaono as a cover o le ia cover na malu tene cover na lea. Pe o le mawhale foi mātou le sa waninga le ka le campaign al tamalea. Ai sa mai tau lava, lango sua tina ia Tofiga. Whapea foi le campaign le na run nai as a cover nai Washington ma whale ma vaenga. Sa whaile round off, close lava le, taimi le ui lava e le imanuia. Ai o e sa mawalunga lava le tūlanga o Tufele. Ono le lango sua tina ia Tofiga. Peita iani, le iwa toru ina o maliu leo tua tele safata. O na mamalanga lo le atua Amerika, ma nofo maua i long tau awe tofile mui vai safata nai tua le ainga. Mai tau ina lava ma te malanga mai, ma tau ma le ainga. Whapea fo ina malanga aku Tufele, ma tase mai tina ia Tofiga. Sa whaile sau whae leo tua tele, mai tau ina fo ina malanga atu. O Tufele, to o mai manua. Ma le tina lava nei a Tofiga e ese lango ma le whai ainga le le. Aru wai. Whapena o malanga mai nei. Malanga atu fo ai kata lang ke ua umi kele le minuti. O le tala lea whapea o Tofiga. Ese le whai ainga le le. Ele misi whaalave lave le ainga po sa fata. O le malanga muli atu lava Tofiga, o le maliu o le tofino, o le ota ia maualofa tasi mai saua. Le ota sua tele ai. Sa mai tau ina e sa whaile mato sau whanga le nā aso, ai te i tu atu, whale tua ia Tofiga. Ia ma Cornelio, o le iso Cornelio. O alu malanga Tufele, a lo wha awau pe Tofiga le tausi ainga le le.
Sa mato mai tau wina ai le fia o Tofiga ina o tau nu atu. Mato whaatasi ai le laso le sa whai le family service a le uso ia alofa tasi mai saua. Sa mato whaatasi atu ai ma Tofiga i le afiafi lea. Sa tūla i lawa Tofiga whaila na moli mau. Me vo leo o loto tele ia o te sau. Musu malita mau sau ai whaisina tala e whailoa tu pea. Le mato alofa tele netina le tausi a ima. Sa whaila na moli mau le aso lea ilo na uso ia alofa tasi mai saua. O le aso voi le na o mai le tapinanga ina wa te o ia le uwhea alofa. Sa mato mafuta ilo maa whale i le pō lea. Sa whaia lava maleanganga fia i tinaya Tofiga. Ese le fia i lea fiafi. So excited. O te le loa i lana mai tau malana wa ai pe o lana taimi muli le upo. Ese le fia i tinaya Tofiga. Pe ta iane lesi aso. Malanga mai rola o e tutuila. Pe vai aso ma tau te le toi wheloa ai. Ai sa o mai tau ina i lunga Facebook. O toso atu Tofiga i le wheelchair whanau. Te ua maua le taimi tala noe ma Tofiga. Sa whamatala mai e lo matua. Sa whapeala tala. O le aso ale ana fo i mai ai i le mai o le whalawe lawe upo. A o le si aso na siasi ma si ofo i alangi. Ai sa ua oso lola na stroke. Ia. O se tala atu lea. O le taimi fo i mate o mai ai nei. Mai tau wina pea a mato nofo i lau li i mauta o Tufele ma Tofiga. Lea i mai tau wina i moli mau al whanau. Pea whaia la tō rotu i afi. E sera mata ngō fio se a inga ai whaavai le atua. Lotu, tuspa ia, pese, e sera o fi whaalongolongo. Tofiga, te leo o inga a o onga maua mai a te ore tina. Ai me se mato nei o le fuino nofoi sua whasa o nu. Tau singa o a inga, tau singa o nu. Se a ma whai ona tūla i atu lunga e whai se moli mau o se tala. Whawhetai ati oi, te lea o a inga, I really admired you. Te le fwoi tala na whaalongo i la aso whaapele a matanga. E le tinaya Tofiga e me se whainga o campaign, me whaape o Tofiga e le tau saafia e le mata ata. Ai walo vai, le ai, e se voi. E se le mata ngō fie o Tofiga. Ia o se moli mau puu lea, whaftai lava amu ia oe to o tele lau lo walo teine. Tausi ati oe ma e se lo loto tele. Wa ai mai o whaatonu na stroke e se lo manosi. Whaftai lava moa o inga le. Ia o se moli mau puu lea, tu ina atu le mamalu lea o fie. Tai. Viene to the field, and that's the end of the time for the Tatai. Only our fear is for his legal Tatatina Tua. Ya o meio Tano Favaina Tilo, Lunatina Faruma, Josefa, Malemo. Au tu lai o te le mawhai o tu e koe se marano whai nei. Ona ua whawhiawhia i lalo nota o upu whai mai tutongo le whai e atua. Ai o mataina le upu o tu si e numa o le roof o le whai. Whai mai e paia. Those words speaks a lot of volume. I leo lama tatu tinama tua i Tofiga. O le tanata e ola matau i le atua. O no whawawha atu ma o whaalono i tatinuma i se. O luna o langa le nā. E lua e ia le atua soifua. O Aulava i lau i titi. I le tēne ngā nofo e Tofiga i a me se fo se mato uncle o le first cousin se o tina. Mato te re ave mi a ngā sa Tufele
e tu whaatasi te ina o tēnā kōwana i e lano e whare kōwana i aso lai ni tūrei. Ai le eise mama whutana wawala rata. Ai tainane le wafi skutasi. Na mātou whaatasi ai o Israelu. O inare na o iloa e loto le tangata. E matao i le atua. E le ngata i si o apo Tufele. A le tina ana o iloa na winga. Mata no fie. E le Aulava. Tainane o tātou whaalomo i le laua uli nei. I le tala mai o na ngaluenga whaatine fōmai. Ai o te whia o mai alalo na ngaluenga ina o e taia whaatine fōmai. Ai wha mai Yesu e whai matine fōmai. Wha lea nana le whanau. Talu ai e aisi o nefi o le tamalo o le atahiro tuangani. E wha e puipo e se granddaughter fo e whaasino i le o tua. Ia po se granddaughter for a silma sona na whaia. To make a long story short, o inana o iloai, o le matua e awai le atua. Ina o whae tōnge o ngā liga whanau nei se tulo, o ia le na whaamai nei le atua, na te fusia, ma wha au le leia le umari i lea. I le teni nane nei, ua halu i le lani, a ua so e le atua le mawhitanga fia le tuwha tasino tamaitu nei i le mataka tele i le atua. O le nei la asu, ua tātou whaai ma tātou moli mawina, e leo i nei no nānanga, a ua alanga i le lani, e pa ia i AUVA'A. Sauna ia whaamania ni atua e whaamologo le tai au i lesi. Amu ia se matua le lei na te whausia ina o tātou whanau i le matai tele le atua. We need God more than ever before. In Jesus' name, amen. O te whatalo whātu le pa ia ma le mamalu le kalesia le i nei. E vi ia lawe le tua. Masta mo fie koe. Pese i a o mawhawhau atu. Lea e mea tatou te loa i ai i teimi whapene. Nei o te. O te fia lava, a watu lano a inga, ioe e tato whatastasia. Ai, pese i te vai le loto, awa. O le teimi whanonoa. O ta ita ia e ngalua mai a le astona, e se i o lesi astona. Ai, o le meua, pese i ua vai e lo loto. Walau mai umana i o te. O mani ni. Hau te lei ai. Ai le ai. Vi ia le tua. O tatou whaatasi le nei aso. Le tuai. Whama ngalo fo i ata ita. A wawa tele a me whalalangi a mo. Ngalo mai o ke. Elea, whaftai. There's more that I want to say. A watu langan maftanga. A Tofiga mataita. E siri a tuaila o bangi i a Tofiga lo tua a Tufele. Anga e pisi lava ia te ima. She has been a blessing to me, te niuma e mawhea ngai ai.
E whātongu mai a Tofiga ia te ako. O le mele whaiwhapea. O ke nalo ia te oe. E tūranga lai ai oe. Ia e loa. And I know God is with me all the time. Whawhtai lawa le lea wanoa. O tō pai atu a wātu langa le alofa mia silo matua. E se lo alofa i a Tofiga. E le mawhai na pa o Tofiga i a mātou. A isi tengi. E pa ui ata iti. Ai vi ia lava le tua. Whawhtai lava mo le awanoa a wātu langa. Whaisina mo li maupupu a wālu silo matua. E le mawhai na ngalo ia. E le mawhai. E siria wai i lo close i a Tofiga. Close lo anko langa i pisi aia ke niuma. A silo matua. Tofiga, ia manuia lava lo malanga. Matu te talo, mātou mātua. Te talo a wātu lango whanau, a wātu lango ainga, a wātu lango nuku, me e kalesia. Ia tato salvali i tūlanga na. Ai oa ni ngalo, o le tua lava sisiri ese. Ai vi ia lava le nei aso. Nana, o i ese awanoa o tatu whaatasi ai foi i le nei mawhtanga. Nanga, tula e mai pōmere. Pupuanga ia kala. E le foi nganga ia kala. E pe foi haka ika. A le fie whaali aku i ati o tō. Sio aina. I lo ua lofa i ati o tō. Oa ne ngalo au. Oa i whai tō whala ake le tapai. Whaftai lava. Le nei awanoa o ina. Whai esi na mori maupupu a wātu langa tinane. Ese le lo matua. So se teimi ai whea ngai e whaatasi ma Tofiga. E le mawhai. Always smiling. E si teimi e lafo meu e whau uai. O ke reo whala mala. E ai, ke reo mau mea. Ai vi ia le tua. God bless all of you. Le nei aso, whaftai atua ia auto, u whaava no steni a wastina nei. E vi ia lava, te i o lava i whapaule. Amen. Sese whamamone. 2393, whaminoi lau sa whamamone. Ia whaftai lava, mo le awanoa. E le umi hose mo mau ona tinale ia Tofiga. A tonu o lo whapea mai pe le eme o mo mau ai. O Tofiga na mama futa i ta u, ma Tufele. Ma ngā lulue fo i ma Tofiga i a mauli. O au e piki a mai Tofiga i oile. Komisinga, il whaila komisinga. Ma o ia mauli ma o mai. Ma o ia siasi longa ingoa. Ma se whau, sa ilele, ma le tala ia te au. O le ala mai mea kinga e whai mai seisi ai ke le fia i kali le aka. Ia lava lau ke ngofo mo ma whau. Kali le aka mea o ma oi ke kau i whai ngali le ngaluenga ka kou mo mua le alofa. O le ahoi kele au mea a leisi alofa e leisi a ngā kinga. Pai le mea le mea mo le mawai a. Langa me uma e lok savaldiai. Me uma makanga malo makua. Vai fai voi makova ai ai voi fai va fango ko fele. Ya ku fai apa maua. Le fa pesa isi ai le fai ngaluenga ko finga il public health le ai.
O ko finga nga maka mai I mangua so o mai mai public health. Ai nga ufanga langa ya ko finga la ke student nurse iu tulei. Le mele ko finga pete alu la malanga le o alu ai. O ke ka fia me uma. E mo le alofa. Ai kani me uma ile aka. O ke le ka wese me va pera kani le aka me uma. Le la ko finga e ke alu. Le vo mo ma kasi makamai ki mai e kula ko o le aonga ai ma o ia mauli kaya uma ai ka mai ke le o le aonga ali uma o a ko fele la li vo fele ngai ko misinga ila a ko finga ka maka mai public health o le la wa ko ma ka lo uma ngai lo ko finga ia manguia la malanga ko finga wo saula ba lo ko fie ke pakasi ya oi mai ia manguia fenga malanga ia manguia vo ila ainga o mai masangi le manguia fa pokonga ya viria le vo fa so fu. Thank you, Gia. Ia e fa maru watu o le o fatu nuina mo taita e sauningo e usu peserea mo nga sa moria italo sanga tano nofo fata silene yolanga aolene uavala auina oe eye ovalo tato tangi tua aliolo fataliua winan reo ele tupu ele langi o lau penina Praise the Lord. Amen. Ia o whalonga marustai te mawhaleanganga. Ai au te le ia sa saina la le vausar tui manua na momo iai le tutonga e momo no whatulo. Tulonga le paia ma le mamalu o le maunga o le atua. Leo lo tausi vatele. E ana au auna pa ia I le neaso. O au o ono sai Aulava. O le Tofiga AUVA'A. O loo ingoa matai na wha matai ina iau e le tinale. Sa au fesili lo tina. O le ale winga o lea mea o lea suafa o AUVA'A. Fai mai le tali a Tofiga ia te au. E le manaia le winga o lo ingoa. Ai fesili lo tama. A wao lo tama na alu eli le whanua rena o lo tu ai le Tufele o le whanua I AUVA'A. Finga manuia tele lau malanga. Ta tata orisan. O lau pese. O le pese vi ia ile atua. E te loa tala tinare e te o te re ialu sea o ngatuspa ia. A le tala tinare e te o lua mfato ia. O lua o faife au o le aingane. Le alau te halua o te faife au ai aso se meo te tuai. O te tautala I le suwafa o Yesu. O le lalolangi le tatou te ola I fai mai Yesu. Aua e te popole I se mea, me ai, me inuai, me ofuai. Aua e te popole,
Aisea, ua sila fia e le atua, e ao ngā ia mea ia te outou. Ai sa ili mua le malo le atua, malana ami o tonu. O na whao popoina leo mea umai ia te outou. O le larolangi le tatu te olai, na o se vaenga e tā penai. Lo wola, ao lo tatou wha moe moe. Jesus, o lo i le ola e whavavau. Ta penai me le langi, aua te popole ao ngā, e no whātou, a whai o eo se au au, aua te toe alua te tau tala, i mea o le larolangi, ta pena i le ola e whavavau, ta pena le kalesia ma le nuu, ta pena mo le langi ma le malo le atua. O le larolangi le nei, ua lata mai, lona i unga ta pena nei, e aso nei, le aso le nei ua alua i so tatou tina, whai lea mooso, whaamanuia le atua i lau whaafonga, o le pese, kango waika e mero kefomi. Mai upo le nei pese, o le malanga e anga i atu i le langi. Lo ua inga, ta pena i le ora e whavavau. O le malanga e anga i atu i le nuu. Le wha moe moe o le kerisiano ia tau nuu. Le wha moe moe o foanga mata ngofie i lunga. Ua saunia mai e le atua le tama. Tau tai mai o ele malanga a whaine. Yesu, Yesu, o e o te malua i le o langanei. Ia e mana tua uso ele ngā luenga. E whai ngata le malang o nā o mau awenga. Ia la foa i finau ma e tawivi whaamalolosia ua lata mai le tini. Oh, Yesu, Yesu, tau tai mai o le malanga a whaine. Yesu, Yesu, o e o te malua i le o langanei. Mama finga ia manuia lau malanga tu i le nuu. Alofa atu
ia i latou ua mua atu. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ore master. Ia toi mai se tato patupati i ai leli ia confession na lotua ia o le tai tu silo na lua le ngolo mutua le ngolo langa suma le ia ono sa ia te au lewa ma fa lo lo so le tu na i pa ia le pa na lo to ke le tua le lo sa o tu nei ta na le pa ia le ai le tua pa ia ho ia ai na lua tu tele mo ai tu to la mai se o mai masana ya le ta tu ya nei mo pa ia ia ai mai se so le na tina o opportunity foi mai o tau i atu ia i atua wai le lei o ia e whaavavau lava lona alofa o le mea lea ia le atua pe ilo na viinga e whaavavau lava o ia e oure viinga o ia la e viinga a e pulu lona mata mo fie peila o le ielu linas o le mea moni ma pa maoni o aso pa penei e fatu na mata ai ni manatu ai se a ono le matu i tui le mapatia le loto mo le nanga ia e le o loko o pia la tau mahu o le ai ono o se moli mau pu te tele o mea le tina na pai mo le mato wa upo e o se tasi po o tala mo le loto e le ngana fa preta nia le o i lo po le to tele united we stand divided we fall. O le ngā le tina, o le wha mau popo ai, wha mau popo. O le vai mana le divided we fall, le lai mātou, le lai tangata ni tōtala. Wa koe titia apa ua tupa ua tō le suwa ai mai, tua, ai ua loa long tua. Ia lana toi apa tua le, ne ia toi o matangata nei tōnu presa, le ana te tula ia i nei tula. E mori mauna le lau ni tina. Wai po le ale tele o mena taku le tua tanata. O me le aso te whana wai, o le aso te whai koi koi, ia mai si mana mo mea. E paua le aso le tau le tua tanata le aso e wala o mai le mana. O le ngana pa prata nia le o maasani rite le tukulanga se tasi tustala. Papea, death is not the greatest loss in life. The greatest loss is what dies inside while you're still alive. The most painful goodbyes are the ones that are never said, never explained. And when it's a we are all responsible to keep her alive in our memories. That's our responsibility. O toi huku po ila na pa leo tamaa na lunga sunga to ina sa ulinga lenda. No walo na wale Pea singu no mama ya tia o konelo tu awa sa ia so ta imo so ma to ina mo wa ma no se ma lo ri ta ya o le to o ma na wa le ya mo o ta ma ko ese yo anu o le fa o ta ma ko was o umma na ko le sa o se ya ina ma le lo ya a o le a o ta wa le to ma ko ni malo ka le mo malia o malia malo la kule le o sa o le ala o mato ya to mo beta mo ta fa ya o no e ha so ko ni tina o li ono le tua o li ono le tua lo na lo tatalo ono le tua tatalo ono le tua arbe ko Whaaketai ono le tua. Ia o lau o lau na whaaketai tele, Tofiga ono lau o tua ketai mo. Tele mea o e tani ai mātou, tele mea o whakenāne, whaasenga ino no mātou o le me tau mai mai me le tau. Ia o lau mātou, tau si o ai. Koe mai a o mātua. O oloa ta o mātua e tū lawa i le whanau o lana whanau. Lea lana tae whaafatu whala i lana tuane e miso le tā o me sina i ane whanau i lana. I loko le atua
minute, ya tolo minute. Au te le topa ya si o te sa pesa la mane mo mai pesa o sa no. Te no si. O pesa la ai wala ku tu la tu wa wa para. O fiu filo wala. O fiu filo wala. Pesa la kere. Aloha, my name is Tufele. I'm the daughter of Cornelio Tufele and the granddaughter of Tofiga Tufele. Before I say anything else, I just wanted to share a little memory of my grandma. Just a little insight of how loving and caring she was towards me. It was 7th grade. It was one of the Sundays we came to Aulava, and my grandma would always ask us how school's going, what we had going on throughout the week. And I remember telling her, I was just telling her, not because I wanted her to show up, just because I wanted her to know, what I had going on in school. It was just a presentation, nothing big, just for a grade. And that morning that I did present my presentation, there were no parents there, just students and teachers, and all of a sudden I look in the back and I can see my grandma in the back of the classroom. She was clapping for me, and she was the only parent there to support me, and it was just one of those moments that I look back and I remember how loving and caring she was towards me. My grandma is a big inspiration in my life. She has taught me so many things, and I hope and pray to God that I will be able to use it in my life one day. But Mom, I just want to say thank you. I appreciate you, and I always cherish every advice that you have given me.
whakatanga la noa, o me koa whare na fuku, Tufele, o a ona noa whare o pule I te o Tufele, ma sine ta ama te o te, o whakatanga tina, e se mana te mo fi, o me whakataira tua, o no ni tasanga te sa o e mo whakatanga ma ia. E rina mo mōna alo te mai, I mana tasi mana tina, ai ina foi le tua. Ona sa mo be ma to le whanau, le te tamata I whai una I ma to ni, a wa se kumana I manuia, o le ang whakataire ngā māmi, e le umalawa le whiwhio loto, o la tino ni tau sama sata tō mawhutai, o le whiwhile nā lo mau be mo whanwhainga mama, sisi le pepi inga whiwhile tua, o na sa ia mai e sitina e se le ko I mātou ni whanau, o sa mai no pupu lea, so Yesu. Whakataira rupala mnoa, tawai atu e tele, whasoa ai, o au nei e matua lona lua, ia I a whinga mo mātou nei, grandkids I Tofiga, o le matua ia ule ite masi ai taa, o le isi fo I wāenga o le pele lo matua, ko tawa veina fo I le ingoa pele le tina, ai langona, mai lava le ola tu kwae, mai tau ina le alo whatina matua, ina tau singa, sono lava le liu lava mātou lava ia e mama ai fo I le ola manue, a wafo I le ola au ona I sono tatu maa loe Amerika Samoa, a bea fo I le manuela, sa ia tau tua manusi ai, I le bea fo I ole tēni tau simai, le ngana whawhitai nei aso I tua, o maua le mawhitanga, wō mai no. Ai mese lava le amanoa wā mai fo I le tua, mo le mauina I tātou, AUVA'A le tina pele, ma mea walawa mo mai me whakmai longa ai, o tātou mawhitanga, o le a o maui o tātou roto ma ngana, e tawa veina ma le alofa, I le ona man malo se o whamanuia mai pēra tātou ta maa le langi. Sunshine. Gracefully may you rest, peacefully you may go. We love you forever, Mama, always in our hearts. In Jesus' name, amen. Hello, my name is Tufele, granddaughter of Tufele. I'm really thankful to be here to celebrate Grandma, the reason why I'm here to be back home after a long time in Washington. Thank you for being the reason for me to embrace myself in the culture once again. And we'll love and miss you. Thank you. Si whai o atu e mwen maua whanau le mātou pese I a mātou siwa. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much we love
to position you, break you to promote you, break you to put you in your right place. But when he breaks you, he doesn't hurt you. He doesn't, when he breaks you, destroy you. He does it with grace. Ah! Anybody been gracefully broken? Ooh! Thank you, Lord. Thank you. So, Father, tonight we're broken before you. Thank you for handling us with grace. Just lift your worship right there in this moment. All I have in these hands and multiply, God, all that I am and find my heart on the altar again. Set me on fire, set me on fire. Come on, sing. Say, all I have in these hands and multiply, God, all that I am and find my heart on the altar again. Set me on fire. Ask him. Set me on fire. Here I am, God, arms wide open, pouring out my life, gracefully broken. Stands in all of your name, your mighty love stands strong to the end. You will fulfill your purpose in me. You won't forsake. You will be with me. Will be with me. Here I am, God, say, arms wide open. Pouring out
tātou mai whātasi mō li mau, ia ma tātou tō e, ia ma whātangisi fō, ia e ala fōi tō manatu ai, ia o le tō tele, ia e whapena ana whāsua ai le soifua, ia o se o mātou tina, pe o na tātou e nei tūra awhiawhi. Ia, a o le anganga lawa ia o le ona, ia e whietu lai fōi, ia e whaiso sao, ia wā fōi ni tātou mautanga, ia e le nei, sau ni ka whare ainga, ia e le nei a whiawhi mō i fōi lea manoa, ia e tāpena tua ise ngā mawhawhatai, ia e le lalolani, ia o lo mō le mau mō mai mō mai, ia wā fōi ni sau ninga. Aulava nei a te mātou le linie, Aulava nei a te mātou e tu mau i a te oe le whamanu, le whanetanga ma le vihinga. O le nei a whiawhi, o te tonu la o le o tele ia i tala whiwhia ia e o na masani e fo le tele o whanau, a ingo o me na whapenana so mai nungi nei. A te tonu o se o noa whaaro le nei, ia e whainoa toina ngā mawhawhatai, ma le loto whainga e tia, ma le whamani e ina. E ane le tāko inga, ma le nofo tataro, ia o lau whainga luanga le atua, lau sua toina, talo o na toia le tina, ia e mai whana mawhawhau, mai le lua awhi wasu, se o mai lawe le lita o sama. E nei mapu lava o tataro, e meso o tāko ia, o si mai, e mese i fwere whengai so mātou tina, ma ngase whainatai le mawhawhau. Me nei le umai na nganga whawhtai o mātou i whanau, a wāsa ka penana i tū takiolo, ma e pese i le tua, ia i ne whawholoa pero na marosi, ia lea na maua e mātou i whanau e meso a inga, lima tausanga whapopo, tāro ona na veo ia i le roi stoki le luawhi o sifuru. I le ngate na usuka toina ia o ia o le kāresia, i la o tono futitaro e fui, ia i le teno le tausanga na whapopo i le tua. E uia na whaingatā, me whengai e o le tinama le nei whamai, ia le sa maua le whapoponga, ia o nei a wanoa, e mātou te mafuta i pēr. I le ngata o le kāresia, ia alpa ia, ma le mamalo se whainga pene, ma se uru nei lau li. I o staurama, ma lupe whalene o se mātou ainga. Whengainga, no whātoko, e mesa le tātou ta pāo le osi, au aina inga sa orwa, whāwhataila o tōno whutaku, whāwhatai taro sama, whāwhatai tā koi. O lava mo tui nei tau sama tari whaani e le atua, e maua e mātou e whanau ma le tina, se ama noa e tui whai ai, o na utu kukuina, ma whalawa i tene, le tāpena o le tina e ane le whautua, ma le tīmai, ia i ne ma whaiana mātou no sāmi, e wā le lumanai ma le whaulanga, i le meiso i whango tātou lai. O le nei foi tu lai watu le nganga whaatai ne o mātou ai mai Hawaii. I whanau ia o so 80 miliane, sa rusa, sa awhia ngai fui ma le tausinga fua so mātou tina. I le tamai a le witi, ma le whatua ia Diane, Mrs. Dono Fuaro, o se wanko ia Aulava Waweao, ia Maeti Alofa, ia Maoni, ma James, David, ia o e te Diane, ma le tōwhaho ia Momoa, ia mai la tōmu a sa mawhaio na soasoani mama le, ia i lea tausanga ma lea masina, sa penana malanga tuaiso mātou tina, ia i sairi matangi, ia wāwhiwha le mai mautu, ia i nāwhu stete ia wai. Whawhtai a kuku, a Les, a Mari, o Keilani, ia ma Rita. O nei whanau ia sa wapena, pese fia i le rotua, ma lātou whawhia ia te ia. Ia i le tele o masina sa o mau
mātou anko, o leo whai nei misao sa mātou ainga, tō whātau tō i Aulava, e le maku lava le malanga atu, ma le toi fō mai. E le ngata o le tāpena ino le ainga, ia alwhāma waino ran taimi, e asi ese i so tō whine, ia i lea taimi, ma lea wai tau, ia o whapena ma sa i kutangi, ia tu mau. E whapo le tūlanga. O se mea pito si o na o maa, e mana tua e ako sa tina. O lona nganga le whamau popo, o na uso o ana tua mane. E to tonu lava ia le mātou a inga i nei nori. Mātou tuku ai mo mātou ori mau, le maa whanoro lātou mawhtanga, e o uncles o aunties, i vai tau fia o vai tau whanono. E maua lava i lātou, le mau poponga, o le fia ma le whanu. O le mea whele nā e se ai le maa whanu o mawhtanga o mātou, o mātou first cousins, o le tau tāua o ni kausoko. E pei lava i mātou ni uso ma ni tō whawhine. Ono a mātou ngā kuenga, o le whātā waina, o le osi a inga, e meise o le lofa o le tasi. Ia, o le mea nai te whatu, ma te roto, i le ngama, o le atau whai fo e whaawau, i o mātou fo i whanau, ia ma whanau fo i, o nisi fo e uso tō whawhine, ia o leo kōlo fo i, le nā whamani ako i ai fo i whanau o lātou whanau. Ina i e tuku maola whanau, Aulava, ma ia maua le mau pōponga ma le whea whani, ia oa ne ngate o tātou mātua ma tātou tua, a ia whaau wau e tātou, le nā whatu tāu i titono le ai, o le lofa, ma le whatau siai, ma le whai mea whea whani, ma le whia, ia o le inga le fo i le tua, e le ngalo se o e karesia e Tennessee, ma tu mano le ora, pe ono tau o le mau sa tu rai tfoi se tasi o ti apono, su tu langa tau si lia. Ia, whaaftai, malama o mau me foi le toina, le tamama tua e meisi foi le ti akono, tina ti akono i Anita Perfetta Gutierrez, ono la o tau arofa, e meisi o la o tau manatu foi, ia i vai tau sa tātou afutai mantina, i teimi sa sia toina ngā ruenga, e ma tātou aftanga. Ia, ai whauma le tūlai, ia i se pese, Māsani e tātou, pese le tene no whaumā e tātou nei noni. I aso ie o sātina, le la whaula i tina. Ese ma whiawhia i uko le pese na. A ele ngata lo whiawhia, a whiawhia i fwoi lo matua. Me lea lo tō whawhatu, ia ngase lava, whamon ia se i tātou mai pese lea, a pese tina. A maua, ia o le pese mai, aftai. Tina ea.
malo la fio poto nei ia o le toi manatu o le wauna a iai se o se mato tina a iai fo se sasu wana ngai wi me se fo ona tau fo tono no nei o no na inga o le fo mai ma lo e fa si e ka si ya no fa le tua ma mo e fine mo fa ma ngalo mai so ma tu tina ma I love you so much we are no mana lo fa tu mo yo tatu ai pa Tofiga o no Yesu amen. Sa whaatina uma iai o na uso mo na tuangane, ia e mei se fo ia mato whanau, mātou le whanau. Ia o le mol maula nei a fiafi, i le stroke lon solo lom tua, ia o au fo i. Tele fo ia o te mie whai e fo le mawhtanga pānga noa i ma neilo matua i te mie ta te o atuai i a umi lona whale. E whai e fo i whāsoa, o fesili e fia malama, whaaftai nei tina e le matua na nā. O afo i mea o te whale tonu ai, ia e sawa le a minga, o ke ngia, whaatonu, e a wai. Ia o neilo matua e la o moli mau i le ola tuputupu ae. E lo matua e fia le tangata e tau le whaatonua. Ia te le wala o te mi a whai men whaatonunga e ta te iloa e ta te le iloa le, ia te tawana leila ka pretend fo i le, ia vai me lom tua o, ia lae loa ia. Ia a o ana oa onga, o ana oa inga, ia e te uwhatu ai le loto. Te le fo e o te mi a whasoa, pēla le stroglon tolo lom tua, ia sa o mai ele fe au, ia ai moni lei, o se tinae e se le sa wā, ia wā o me lolwala au mai o ia umi. E pole vale ale loto pole a se mea se sea o se sasi ua whai. Ia wā leina a ami mai e le tina. Ia au lana stroke foi nā o lae maa losi. E le i longa na tinga ina o ia. Malama le fo ilona maa whau e o fo ilana tautala o mea uma. O laula ia mol mau nea fiafi. I le tele o mea lei o mea uma wa umana mol mau ai nisi fo i o le au uso e mese o tina matama. Ia a o le mea o te teu fatu e nei lo matua. Ia o le mea le na tala noa mai ai ina ua ai awa i loa e silo matua. Wa tilo fo i lo matua tu langa sho matua ai ngai nei lau nii. Ia ua tō tele lava lau ngā tupulanga la a whaasolo atu ma whaasolo atu. Ia a lea e ua tutupu mai fo i mātou. Ia o lae whai ala na ngā luenga o le whaatontonu me whapena. Ia te ilo le fiafi ia wala au mai loa. Ai whai mai lom tua wha mama. E se me o kupua. Ia o ta noa lom tua. E se mea o koe whai i le ainga. Ia, e popole ale loto wa o mātou ia, na o ni tameiti, na o tō tele tangata e mātua atu i mātou, e o fwoi mātou au ngā tupulanga tolu marwha,
Ia e tō tele atu le aunga tupulang tolo e matua atu i lo nei tangata e tau tala atu. Ia ao le mol mau. Ia whai me lom tua e oe e longo laisa ai kolu. Ia o vaenga ngā e māko kua mau ia māko. Wha koe ao lai me whai. Ia ua e kaungo o mai wha mau popo la inga me wha penga. Ko ki kilo aku i kako whangua me wha penga ua. O le isi o mai wha ma o mea o manga e anu le loto lom tua. Lua tolu aso whangal ngalo e pe ang ka mako e whain mele whai mai ai. Ia koe sauli si mala au. Ia o nai nā. E alai o na whai lau tala. Whaftai nei ti nā. Pe o whangu mai ai te mato. Le mea e tau na whai. Nea wa savali le lua le tolu tau sanga talu na toi whaawai le mato mawhtanga whaale. Le wata ua le mato mawhtanga whaatinifu. O le ola tā pena lo matua. O le awa o mai e ate i mātou. Ia ai wai loa sino mkua. Ia lewa, ia wa whaptai fo i wa whaali fina ngalo le atua i e le i whatani uina ia fofuanga pena masani ai. Ia alewa sila fia lo mtua sion tua ngane lewa sa fo i mei le ainga e tau sila ainga. Ai o la umole mau. E wha umaina le tala masani e lom tua o mea uma e whai infala lave o ni mato mawhtanga e whai e whai ua tala lom tua whapea whaftai tele wa e whai o ma whai wa e teu o ma teu maa whaftai lo ola tā pena whaftai lo whangu mai a te i mātou. E ui le whainga tau le ala e te manao e mātou te uia. Pe o whate te inga sa e whaia. Whaptai lau tau si a inga. Ua e whai, ua e mawhai. Ua e teu le ala lea. Mo i mātou e le ngata i mātou whanau. O whanau umale a inga. E o ai whanau le ka le sia. E pele lava le neilo matua. Ai fia wha umaina la o mol mau i le pese o saunia e mātou whanau. Ia ai mese fo i le mātou siwae tasi pēlua. Ia awale nei a fiafi mai tātou whatasinga. Whaptai. God is good all the time. Nei whesilipo ai lau nei tangata. O wa'u o amata masina sunga ula le tuwasa raupena alu. O wa'u o le alo whawhenga ngai a raupena ma whatuaya dian alu. Sa musu mai sola ia a'u e sa le kangi. Ia longolo walofa ia lomo kua lea. Ia whaila o musui. O a'u mana iau tei. E toli mai mātou e fia whai au musui o mātou whanau. E moli no mātou whaftai. E lo matua walo na alofa ia te mātou whanau. E meisa si o mātou tamaa. O to ina malo matua lea sa. Whaingoa inga o swinga ula le tuwasa. Au kuso mua. Sa tala ina ai le whalelei o i tulei. Swinga ula le tuwasa. Ai o le fiafi. Whanalo tina se tulou. O ako lo makua koe inga. Sasa ili a foi se ingoa wha ingoa ita. O hau sa wha ingoa lo grandma le tina lo tina. E walu atu Tufele whai o mātua. Wha ingoa le teine ia swinga ula le tuwasa. O lea la, e le mwhaina ngalo ia o lea lo matua. E ui lava na matua whanau mai au te la iti o matua lo matua. Tala mo ia o au le pele lo matua. Tu e se lau tamaa a o au le pele lo matua. Whaftai atu your aunties or my cousins. Auntie Ina, Toa Rua, Auntie Tupu.
and Finga, Lele, Isale, Julia. O o se asa o me lauri. E se fa sa fo lo kamanga o sa mo ese mai pa vai ai. Pa wa le kanga kan fain fa kanga fa kanga lo kamanga o sa mo I o lo mo kua le. Awa kala mo I. O sawi I o kile masangi o ke ala se di mas va ve a se lo. O lo saunga lai I mo ko fangua e fa lele. Ata ko ko wo fa loku. Maloma kua. Matso wai lalo. E sao mua le pese so e salamo lua tolu. Awa ue fiulo ka mai pese mai a. A o salamo lua kodu. O ina la leanga o ke elo matua. Kango ya olo salamo lua kodu. A le maua e ke le koe alifa malfali. O le ala wa maua lo salamo lua kodu. Leanga ko fai whakasia I. Ia lana le musu mai. Se masola e osa fa umiela o moli mau. Ia ai se fa uma tlo moli mau le pese tato te masani uma ia e so foi. Sauia o elo uau. La upelesi. Your grandma, Emanuela Malanga. Time 11 what?
Thank you.
Natu e whapenal soi fua tātou tina ia Tufiga. Mai lo na oranga ngalue i le malo, le oranga tautua i le tua mlanga luenga. E mes foi o tātou ainga. Le ngata i ona ainga, ia o le afionga ia Tufele, ia e whapenale le nganga o tātou tina ia Tufiga. E whai asea o mol mau pupu. Wow. Marima suru tausanga talu na o matai. Ile tu malon mo hotel. Lima suru foi le tausanga. Ile mato wainga sa molinga. O vai a Tufiga o tautua le ai. Na fu mai le tua o lo tua ya molinga lolo. E vai a ia Tufiga i me tupu le ainga sa moringa. So mai malo tua moringa ua o le lava le whapena foi le tautua tina ia Tufiga. Moringa pulpule misinau whapena foi. E o mai le uso le mātou tamai a moringa komisi. Ia, o le lava le me tausi Tufiga tausanga umala. Ai se meu te manatua ele le tina ia Tufiga. Aso ele tu malo le fionga le nofia moa ia Tufele. E tau e mātou Tufiga o le mātou tua fine. O le mātou tua fine. A o ina maliu le fionga ia Tufele o sausau ai. O mātou hoti foi mātou. O le te tau e mātou ia Tufiga o se mātou tua fine. Awa tau le mātou tina. Lau lamo le maunei e fiafi pai o ainga. Tulou lama le upo toi a tau vangi le malu tapo inga i paolo mangafa e mese uo mai masani. Ala wa ia tau noanga i o ainga sa molinga ia mainga sa Aulava o totu maima ano o tina ia Tufiga. O Tofiga o la lava me tupu ia inga po fea lava tupu ai e sa vali a Tufiga. O le mon mau pula nau te loai. Le a whao onga lewa o whai e tātou tina e le nata ia te o tau whanau ia o mātou fo i onga ainga. Taluna o tūla i mai tau singa o ainga. Ia e mo i lava e poto ale tau tai. Ia ai ai fuele le me tua i ainga. Ai ai me fia sili ai e sili tina mtua la ai. Ka penalo o langa whaamtai. E o ai la vea mo toto. Ia e mo mua afi sili i tangata pito sili mtua ai. Al mene a whanau uso matua whawhine a inga tina ia Tufiga. E le tau mulu mawina e tātou ri soifua tau anga inga o tātou tina. O mele lei uma ma whātai te inga lei uma na whaia Tufiga. O le moma pula nao soifua ma leo lo tātou tina. E le ngata ngā ruenga le tua. Ia le mo le mau foi whanau mo tātou uma. Ia i leo la tau anga ina. E le ngata mo le tua mlanga ruenga. Ia o aina. Tua ia lana tau tua le malo ma le atunu. O si le fia uma lawe tuina ma mlua. I leo la tau tua Tufiga. Au ainga ia
man fatu ainga tausi sa tausi Tofiga o ainga. E le fai tau al whainga o ainga i le tasi malalua. Pea mea nai pa te tanua whaisoi o tātou ainga. E le fai tau ainga tasi malalua i le mea maua tangata. A o le lofa malmata whanga i o ainga. O te whatu nā lewa tō Tofiga whainga o tātou ainga. Me le pa i o tātou ainga, le a whainga o tātou polo mangafu. Ia o tātou ainga, ia o te whatu nā. O le aina o tātou ainga, e tautua tātou kinai a Tofiga. Tu atu tamato ina pa i o lau whainga luenga. Ia, e mai alo to whare ta matua Aulava, tu lou, le upa toi a tau, e mai te foi i al malo lau whainga luenga. Ia o te whatu nā e te wai o tātou ainga. Tātou whaawau, le whatu rewa tōre tātou tina e whainga o tātou ainga. E nā roa lem tau whamtalanga. Ia, e le siringa e au, le mo whaanga o Tofiga i le langi. Ia o tātou, ia tau siri tātou pe tātou o iai. Au nei whiawhi whawhetele lau sunga tamako ina mo le abnoa, aftai foi pa i o ainga, ia meise uo me masani o tātou polo, ia meise uo mae al tinai al Tofiga, ia iso la sanga nei soi fuanga. Manu e tele nei whiawhi aftai mo lo no.
le tavale o tasilima. O tasilima, whamulmole ua wha mana umio na wha minoila usa o tasilima. Ma ua tausanga mai ale au pu e wha salalau i le ea. Whamulmole wha ngaina i le tatou podium lea. Ona o le ua alile mali o le taitai o le sauninga. Ona o le whearuai i o mai o le tama o le au o e whaasalalau. Ia, ona o tau whangaina o mea whaingaruenga lau whaasalalau. Ia, ona e taunga fo le tupe ma le awanoa na whaavanoa ina e skampani. Ia, walau atu ai maleawa. Ia, ona whaanga tasi le tatou podium le whaawawa ia le whaingoa tatou mulmau. Ia, mara wafa tele whaafutai. Ia, whaataro whaatule sua whamanmano Iesu Keriso. Ia, wa tūlai nei lo tangata whaatauwaa. E whai masui o se tasi o wae ngaluenga le atua e pele le lo matua le nei. O le au talabou ma la o masa, whai ea o masui o le sunga Bristene ma la no ofisa mamanu. Ia, e whalau i loa atu sa tāpena le whanau mo se prokalama kuku lava. Ma mole e o matua lo whaanga i sho matua tina. O se tasi lava le na o me manatua ina ia, o le fia e o la siva. Ia, o le whaamamafa tina ia Tofiga, o le ola tatalo. E tu mei no mafau le la maftanga ma shoutina o shoutina foi. O si ia e mai le langi fale tuai Aulava. Ia o le to'olua o le tuangane o Tofiga. Ia le tama au le leila vale ia Ferretti. Ia portofa ia le lepa Ferretti Aulava ia sa tuua foi le mato maftanga le tausanga lua whenua tasi. A tatalo Tofiga masi i taritolua o le e mole maua ina ia matua whale anganga le sunga tamato ina. A tatalo ia Tofiga masi e tolu i tu la e tu mai lava le mata la se o le o ia lo tatalo ina ua ona mana tua ina ila ia se tasi o a fiafi sa whai e sauninga o le toetu o Iesu. Sa AUVA'A ia mai na savali mai Tofiga to o tuli luma nei. Savali mai loma si ito o tuli atu ai maia. O maasani, mato uma foi whanau, mato maasangi le winga o mato tamaha. Whailongi mea whaapea si mato tina, turoalu i whafo. Na leo atua o mato tina, e whiawhia se mato tina e whistiri mai pea, ai mai se ala pea sa ufa ai i le lato tuli ma silo matua, pea sa whaalongona ma tulanga whapena. Ia longa tuai siu leo atu ina, ia wapea o makofinga o le anga o. Mea la lea mama, a lua whekau i maroko anga ngai runga i o ia kanga o kengia ere amakako mafuka ngai runga le. Parataiso, ia mea lea le manuia tele o lo whaanga mai le au talabou, le waleba ka pispisa o le whaangau, ia waleba foi na mato tāpena, ia mea lea au talabou, mini, patia, hey, ya, sau me siva ma ata o lo matua e fia tele ata siva ya me se bi inga le atua me lia sawia. Tell me what does it look like in heaven? Is it peaceful? Is it free like they say? Does this time shine bright forever? Have your fears and your pain gone away? 'Cause here on earth feels like everything good is missing since you left. And here on
Tau ngufo mai au kofalani. Fai o mo pau. Ia. Ta tono pa ia ma sao ne aso le ale to i son talanga. Ia ai ona lawo mo mo atu nei so whanau. Ta tono to ia o ma so to finele no atu nei. Ele whaia ia ni mule mau. Ia e mule tu pēlanga ngā whaaftairi. Ta mātou ina i ona o le awanoa. O i le ne fiafi. Whātalo whātu i le paia male maru. Se o ai pele. I nei lauli i ia male ainga so ta mā. O mai masani. O lo ingoa ko ne lio Tufele. O leo o tau waweina le ingoa matai sa matai ei. Leo so matua. O pule ite. Ia, e pupu ufo iar mo mau ma e tamwhaia uti ma kau poe ia ni mori mau tā pena tuai ese mai isi mori mau tele. Le peo tele o mori mau le tau mori mau ina. Tau whaamtatalaina ia le ronga tau tua male. So fua tau tua o le nei lo mtua i tawha i fia. Tono le ka le sia le no a inga whainga malo. Nā u tau nofo malamalama. E le to i tau taina tu fua ni polokalame mana nā mea whapena. Ia, mau te le to i tau tala e fo. Paua le mea o le au tanua ia au ia. O le o maua ma le tene le no fatu. O maua mitilani. Ia. Tau maua le masana a Tufele ma Tofiga. E wai tusa le matau sanga whanau. Ese ai masina. Ia. Nā o tau silifia fo ia. Tala anga o si o tau fine lea. Ia. A o lea fine monia leo Tufele. Ma o ia nāno whai le lo matua. Ia. Mena na lai ta uia la fino Tufele. Au mato tupu wai. Nei fiafina. Lai mol mau ia le tina ia lili lea supoanga sa tu lai nei atua. O whaingaluenga lelo matua i o i amori le whale mai sa i o i amori. Ia. Masani lai vai teimi au le ni au le lavatu ia le lono uso po le isfai tina sa tausia matou. O le uso lo matua no ia Miriam. Ia, ele se choiso lo matua e alu ia ma ave ma ua mitilangi. E ave i wharmai le whaingaruenga ia. Ia ono o le ini se tausia ia matou le iwa i teimi. Ele ia i fuin te kea iwa i teimi. Ia o ma tausi ma ia o ma ua pebisira ia ma sani o silo matuo a le avanoa mili o pele yupu. A le o pele yupu. Ia e isi matou tinanga e no ia ngai oi foi. Sa su mai oi nuli e lai si le fia e luanga i o tupu ma tas. Ai ava pela o le ni se avela lo matua ma oi oi a mauri me o whainga roe ngai. O le lave la mea. Mai o mala iti la iwa i teimi. Te mantua ina ia, e ia le teimi o le aso. E matua i pongsa ia la ai utau le loa pola mo tupu. Le whapena la ia mo le. Au tau matea pe toru le ia sama o whapena le whainga o maua. Au o mulmuliani. O toe mai, o toe o mama stuaif. Ma uloa. E le whainga le a lili ma Tofiga. Au le whailoa na tausia maua pe so se toi maua. Anua toa i o ia mauri, tui moe, awe wha moe. Ia tātitia ia la ia whapena o maua. Mo le tolu le sama, whapena whaina le mea lomu tua lea. Lea ia se awe aia ia tamaiti. Awe o ia mauri, a tumo le tui moe. Tui, se tui wha moe.
Ia moe, whelolo ala stene o mitilani, ia tui e toa uma. A ia o taita i te mea tala i titi. Ia pe whātou tui whā pau. Pau. Ia moe. Ia, alera o maa stua ifu. O malamalama i me tau o tui moe. O sire tula i elo matoles. Te lo loa pa o mantua ni whawhenga inga i a Wepena. Sa mato tal noa i lunua o le laulau ai. Pea ko mau. Wai ke mia nga e alu maa vei maa umikilangi o ia mo. O mea ngā rea la inga whai o blank lo ma whawhau. E kui wha moe o e maa ua pea. A o leisa kala en whai o anga re ka sai o si rongo. Pea ko, o ia ki a kampane maa ngai a rau mea. E rima mau le effect o le drugs. Ia ka ngai mai a se wai. E ia se o ka mai Aulava. A o ke le lau o mea ia re kupungi. O affect your drugs. E drug abuse ia tinai. Koe vai mai ngofu ngofu. Mea ia. Ale vai mai. Ia kama le whalonga. Ale ngofu longkua lea. E ngofu o e lidi. Abuse. Mai. Ale e ia babysitter. Koi whamai. Ia o ngai mea la ia. E maari e ke aso. Ia ka alu fo e whea karawai. A ki o fo i ngai fo mai. Kare. Kau whiuri me kui me kamari e re mo e re. O ngā fo i wahila. Wahila re pa. O le iroa la ko ni kamo kui mai a o la ki. Ia. E me hangi ke wa omi se. Ia o ngai mea la ia lungkua. O koe malamalama i ua mākua. Ia o ma uanga maso ko fingire. Ia, sau e whai sau, kala pia viu. Vai, foi pelo carro. O bom pastai de tudo lá fez. Pastai de todo mundo tudo. Ah, muito mal. O doutor não pode lá ya ma, Misia. Kairani mo mayoni ma. Kira yego salai kausia. Alo falo kaya oi. Oni sini mangkamano mo kodi. Okay a sawa kula no fa. Me nga piki a lo kula. Lego wa fa umalo mo mawale la. Oni sini fifi a lo mo bisi o lo. Chak. E rukoi. Au fai a kupe fea. E ia non uso pese a fifi. Lo mkule na lo umautu pese. Fucking come pese. Every pese. Alele la pese. Mame no. Ya fucking me lo mkua. This is the best malu lo mkua. Mela. Mon ma. Afkai ni lo ka mai. Ai ke pore ma a fai mo me ai feme e o fai e ko e o mai ora bi sa o la mo sa ma ni la pero o se ma ro pasi o ma ade e mo mai mi ki ani na ri e fa fai le ni so o e o mo ma na fu so fa pene le su ke amen. So sopora manubale a oala le mafua. A pena so ka mona nei fiafi o tu la ai no fo mata falongo o e uma o mori mau fa ali fo le no falo matua ai o tu la ia e se ro mona fa ia no suyo mato le au le vai tau au fai mai o mato no ftane
atu e soso ani isi taimi o aia mātou maua la noa. Alua ia kuai whamanuia le atua wa le Tufele ma lutena ko wana i fitu wani. Ke nā lara nona o i lalo i mua nele o iele le wafu mo containers. Sta wale e tā wale unga le a fio anga ko wana i a tau mai i a la ua waso na tau le ini matu tā wale. Ai whamamafa i ara o mole mau le tangata alofa. Lima mafolo i una ainga, la aso lima vai. E ala nuta ole i ta vale. Wa iene la whamanu yama. Ia mena au tangatala iene ta vale e lotu e mai i ona. Tufa lea i ama. Tō ole mafa o whau le mato mawhatanga wa e taimi o i manua. I o tele a taimi o mai mato whenua i e fsili o ai lea. Eu terei mais o atuar pouco for vai no matuai e a matou foi a samunda e a peoilha no fumalea e aí na rua se mai não foi fato eu fui lá na maftanga o matou loto aí na rua ia lo falei no rua fui me ila i ora o ia umi o matou mafuta o ina matou militino ai o la mo mau ia te o le mua ala o le mau sautala i no so i fua i le kalesia. O le isi le maa lo si sa i tu atu ma le ma te koe le le. O te tau tino atu a tele fui ma tau i le taimi le tau whawai. O au fui a le isi tarata e manu o kupu isi o matua. Whai atu se le tutusa o matatou. Ala aru manu lele ma toso le manu tuto lele. Ai ele mea na whanau mai ai. O le AUVA'A o le whamau osi e lo matua. O lona so i fuata usili mea ua. Sana to so ai o matou ola whawai vai. Awa matou puna no pai le upu whawai vai. Mawai vai ai. Ai whaftai tele a. Whaftai maa matou no tau se stila. O sina mo le tele o matou. O te asa whao moina le suafa o Tofiga. Tatou foi e tasi alo tina e te whanau wai te so maa. E o mama. Ai a matou. E iai le mafuanga tele a taimi mamwhinga. Mama, e o ai a matou ne o matua i am tatou whaitau le mafuanga. O se papai mai so ngā lufa i ati oe. O se whamawhana whana mai ati oe. So ia au i ua teke tu whinga le place o le tele o matou tina. Tele wana whaasoa e maise ai lutu la. A umine mawala o ia ui a malosi ni whenga luenga. Te vai atu le whiawhi. Po wa te ale ono ia ua whapea. E whai mei loa o whanau. Mamwhinga. O te ale potu tali e telefoni. E o ai mo le telefoni e whai ele whaasoa, whai ele lotu. Ai eni tala whiawhia, le tala whiawhia le e ngaro mako ni wama. O nana tala whawhetai e fo i mai tupu. O le isi nā mea ne me li e tue luna lotu o fo i mai tupu e whai ngā luenga ki tausi mā ua. A ora ma whamawai o sumana pese whai mai. Ia tā whamawai pese le ni mea uma. Wai a Yesu. Ai a ora fo i lane so le rasa. Te tangi le telefoni o iei se mea ni. Ia mati whatou whaa e whai mai le pese. Yesu e wa mea oe, malawhitanga i a wha. Ia o nisi nā mea, na o manatu au te le tūra. Na o whi tūra e fwoi nawa i oe, ia na o stai ai sau no mata o tua o e malanga mai whatara se ki o mau ne. Whaftai te e le whanau. E mo mohu aro o tupe ao, ai a o tō. Tu uma luenga mea umo
e whai. Indi e fia o mātangata e minita o mai ngā Tufega, ia o le mātou AUVA'A. Ia tono lo tō whaafonga o tangata whai mai, ai laua nofu la ina, o le mātou tātai au lea. O a mātou mea e whai e whale tō, mātou te whātari uma le whale le mea e mūri mai. O tō oma o so se tamau AUVA'A, o se tina a whai na ina le me. Mā, whātari tēle ai mea uma sa e ao o ai mātou, mātou o ese mai o mātou AUVA'A, mātou la iti, ai mātou tau mai fo i se tina a tō e whau ina o mātou ora, a whai whakatoa i roa no whate moa, ma mau whane aliki o te sau ai au e o iai, o e a whea tina o na lo whataua sa o tua whare e a kako i a inga. Ia pauna mina i mea o mana tua o te rena nao. E no fo, ia e whai a uma o sui, o na i o uso uma, siri ta ape susana lucia ta no whai, na matu o matu kurama na afuni mai umatu, ia e ngaro o asoa i a matou, ia manuia tele tu sa uninga o tina, e meia fiafi whakatai. Thank you, Red. Ia mama mano nei mano pa ia a le te o ia te whantalanga na tu lewa lava sa mama te leina e fo sa moni mau fo i te leina i tama tua e sua tu fo sua tu ina ma te tala e wa ma ia mani mau ku e wa i mai i tana mai au sa le manatu lava e tu la i whaisi moni mau e ka e nofo lava ma mo whau le i o matua le e le ngalo me rofa ia a me foi le angai le titi ia a fo me to ina so ia e alu e fiska mo ma ia e si le usika i le ngalo ma mo po e ai si fa mo tala le o whaftai so ia le iti le ronga o nofo matu sidi i lau aia le ea le kau whare kongo le mawhawhau. A lea la wha mua mai le tali e le aso sa mako e whae wa. A wanu le wa aile sa. Moro la peo sola i le whare ainga fole i mla wa lele aru o kala whankeki. Ia sua o e kongi rio i kemi mau akau laki kukua kau kongi lau mea hai. Laku loko ngi rio i kongo whai mai ko le lama lua miu. Ala e so mea me. Ona no mea o fa ko le pancake so stack. Ai mai ro mara me ai me ko ngi pa wa nga pancake. Pa yo so stack yo le ma o mai la ska long stack fa mon mo ya. Ya o akar kenge fa ka lo mai o yo le food stack. Ya nga me ka ko ngi ka. Ti o ke ko si ka me o ma o. Ale la o kani ya te ya me nga ne ka fa le ko mo so kuile sa fai temi e makaro o lili. Ia, e lua mori mau whaanulonga mai ai nei aso. E au whaatasi fo i male mele ta te nofo maa. Mori mau ale tō whaane tō tō ia ta anga. E mai e tau le mori mau wina le tangata le lei. So i fua tau a ngā ina le lei na wha ngā e tau le mori mau wina whaapena le lei fo isia nanga. E le tau whaafuina le i e tonga le lei, e le lei ale e tonga. A pe nare so i fua le tinane. E alu ale aso le nei o tau mwhai mōli mau Tofiga e le uma. A me se a fwoi e mātou māwhia ngai tono se o mātou ai. O wa ai mai tau sanga o Tofiga le se awhia iwa se lau whanua al whanau o Tofiga. O le tinawa, o le hui ina le whanau, awhia ima se lau toru iwa, whanau e lita. O le kōwhingi la i kiki a o le tamaa Tofiga mua.
Koe kiki atu kulanga lo tina ma Tofiga le. Mena te le au whanau Tofiga. E mā tutua atu ia mātou ia la iti whanau alita. Ka pena fwoi se uso whaifi au, so marito ina mana na au. Ia lo na toa afo, tina ia whiloi, ta si iwa toru li. Koe kiki atu kulanga ma Tofiga. Ia, mena te fia I se o tina. Le alama lo mato laiti. Ai fai mai lava o maa ua ma e ona tō mani. E le ngalo Tofiga. Nā mana ia lisi moni maule, loi moni maule o tā ua e. Au e se la moni maua niki. Tofiga o le toa. Ngau fua nā vai. Toa. Toa I mea uma lava. Tono le ainga. Tono le ainga whaitele, tono le mālo o le ekalesia o tono le wharsāra nei ma le mo. Toa Tofiga I so se mea, langa e māmai mo le mau kai ai. Ka ngata e whaane lei mea. Ka ngata o upu, a o fo le sau noa Tofiga ni le lesi, e whaa le lei e Tofiga mea. E le rope whaitama whaapiko o Tofiga. Ia maua ma eni. Tō se me tupu oi, papa ia I mea lo maa, nganua ia e lakua. E o alas whanau lo fino fia sidi. Tasi tau sa kewa kua kuma pule ike. Leo sāi tō nai le kānesia ka whai e maa sifara. Tō se mea lapa e tupu e watu lapa. E se le whai tō ane nei tina. Ka pēnā fo ia ene. Ia whamai ene, nei se mea whaia, o alu mea whamama ke kusi mea lai whai o ele, e o au le karkongo pulena. Ene ai, whamau poku ale aina o e alu mea sosani a ene. O lore, Tofiga, e whaitua ngani, e le nao maa ua, tua ngani mai tangata le aina, ai alanga whaia maa ua, e rola, e leo le tangata, au le atu. Mena mana e moni maua isi. Tangata lapa e alofa whaamaoni le atu. Mena whapena e lana tau tua. O le ala whori mātou whaamena lawe e whaipulale tele o mā me maua mai a inga no latu wala rofa. E umane lawa whaamena whapeto tinga ka penga mai sua. E fiu mā ua whaia. Awi ngai tangapa le a inga ai I o iele le tufa. Mā ua lava. Le ai, e te rua le pule atua. Whainga ia le tina e le ngalo. E le aso sa tau whaaiua mato rotu. Ta roa strom whaalima tina. E le mau te letu. Uma whaifolfolanga mato kale sia toa au whaifolfolanga mori mwhaia rotu. Ok, e mo belo telefone tax roto rua mai. Le lo makua la lo Russia tu whanā. Ia uma e lo lesi folfolanga e whai kalo whai ke ima koe kare sia opore karo. Kalo mai le tua ia rofa I le no matua le. Ongi ia I o long kai. Ia Russia me roi whanā. Make o mai. Lai o mai le tua o te maa. Matina la whai le la kala I le lo matua. Ko o whaarongo a lea ua tutulu se malo. A upuru se malo ma o whaarongo mai e ino tau no mai. Whinga, le ai seisi o te whaamoe moe I ai na oe. A e mai mai leina whaafewhea ngā lea. Ia maa mai rofa a maa whane whana. O uta ua upu ia a se malo. I se maa ia mori mahu o tō whana. Whaafetai nei tau sanga I tele no utono nofo ai I vai o le matua ai whautua atu le matua ma whaasino atu mea e ola ai o tō. Ma le mate talo ma ele le whai sumai a Jeffrey. Ia tō alo whangia mea le leia le tinane. O nei mauma o ina le teimia no utono nofo ma whaarongo ai ma awa atu le matua tau tua nā ma o tō.
tofi fua oe e le atua pa aia ainga i teimi nei. A le whainga fo e le loma tua lea e alu lama, e alu ma le fia le ua sau lau tō whāra tamatu. Tua i ai le whaiwhi au nea. Na te māwhau whau pēr lava, le a se tala Tofiga. Le ua whaeara le whaiwhi au, o le o na malua ma tautua i le tofi o le toini. Mau mau. Mau pēna soifua mai seiva ai, se inga lue i tautua. Ka mātou ina ia se mātou ma le tina ia sa masi. Ia, le ai pēna whaiatu se tāna. O lo lava lea teimi, pāna au iwa le tua, tō whāna tamatu. La whenteleinga e au, pui ai no, tu maro ma le atu, ai sidi ana pui ai, e whea mainga tau le langi le, sua te suma to ina, ma le whaitu. A ia fo le kāne sia, i nalo lima whanmalama. Me ia sa whaasinga Tofiga na tātou umalama, o le ola fi nau, ola tau bihi. E ka koua pēr whea so e tua le tomu, ai whaia, me na e whaasingo mai pe makuale, whai ale tautua, langa ea, kei mila ma aso nei, ia Tofiga, kau whao le munga le kule la, o mai e mori mau tangata le lei, tangata o maa, tautua le whaau ma ngā wenga ale atua, ia, o le mori mau na ni aso Tofiga, e mi sia oi, e o te pole lewa, so mai o whare ka matua, ia, whataitai e fo le aina me whai, ia ngā marasu, isi tautua te au ngā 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 tūma nia la morama, ma whanawhana atini, sunga le whaiwhi au, to ia mo whanau, ia isi fo le tātou aina, nia le kānesia, o mau le mai, ia mo se marosi, suatu sunga to ina, ia se maro, ia nia sa nia. Ia te manatera e toi a whea se whamutalanga ni kwa ia mono mamu sa sāri mauta ale maru tāpua le tua. O mōna te le tu nisi fo i kono. Ma vai atu fo nisi o kono mau. Ai hapa kusi mono maru nere tu se mani mamu talanga ngāne. Leo te na mono mau nisi o whanau ale ngā te fo nisi. Ile soifua o wāne tina soifua. Manatu dale, ina ale te tae stam talanga. Wai, e kon masane, tau tala o ngā wena. E mori mau o ngā wena. Mori mau na tinana, o ana ngā wena sa whai. Le ngā te tono le aina, le ka le sia pali malo. Wai longa tuna ngā au so se mea. Nei lawa se mea longa se tuna ngā au tinana. Ono si tu foma foi, fa pena na longa so se tanata. A nefle fie fa mo pupus fa mtalanga. O le mama kutanga mali tinana ya Tofiga a so i fuma manas. Ina ua tu malon to farta moto ya Aulava ia. Ia, sa whapenana ma whasoa matina i Tufele. A so i fua i Aulava lepa ma, ia lepa whireti ma, sa longa tau whai. Aloa i wai wala aune tua ia, i lepa ma, sa longa. O toa neo ma ua, ia le aina. O ina lo whamitalanga. Ia, so se mea lawa tuku tono e aina sa Aulava. Wala o mele i lo mutua le atia. Tas, anu ta la i ta aina. Whai le mele no whai tu ia toa. E ti ngāno whanongo atu pe whawewheo no o le lomo lai. Ia, e mawhanawhanalo lo toka o le taulengo o Tofiga. Pe o lo na suafu.
e fai o fi e manga upu monia ilo se upu tone o po ya tanga te fai mai e te la mo le tanga se tala la wa tu o mo fai mai tala lo mo tua e tai fia tato ma tai mo tala la ya ona fai le fa penna o le nganga tinale silia te yel tanga tua e alo fa Tofiga i tangata tautua pe ona mo mautina ya te o e fai mai ki tonu lai e le manatu Tofiga i ta o se tangata mau polo po se fai AUVA'A tasi al tala Tofiga o i umma lawa lo mau polo ma fai AUVA'A ki tonu lai na saulava o le tama ma le teine lai na saulava i le to o lono tuangane po o lono usufo o le finangalo na tinale o lona na lagona o manatu tinale te mo soifua o ai e tupu mai ele wha me lawe ki tona na inga po sa wai po whea lawa me lo no whatanga tuma ai whai AUVA'A mai nei la inga salawa manatu tina whai se mea me o lono natu e tau ere na tau tua e tau ere na tau tina o mai tala na tua wha whea o na tongi tau tua tangata le o le punoma tau tua tona na inga yo finangano ma ngali fa soma ya tau ina o umo na fai matai le matoa ya i te mi no tula melo tula man no fatas mai ai pangal ye lo so ai fa fitai roa tula mali to fa ya lava sambo ya ela tu le to singo lai ya ma to te lango fo ye to fa tam tua ya ale mon mona tu sa mama tanga tinana o se tina e tupu whaalolo o le whaalolo le tina e pino tala so se asa o te loi ya umi ma la lolo mtua a mai se kofe amtas o te sa whaile no fua a mai le tamai lau mai le puti e mai le paisasa patu finga a vese sasa o tamai o sasa lea mai tu loi puti lua sasa patu tu finga a usaule o te whaalolo ia te oi la o lo to film to to film oi o le sine ele fi fielo to le tau to fa fa nga ta wa fi wan masof mai one to to was masof one to was masof fa finga ata o ta ina sa moringa o fa pena na fa do pela ai o masof na sa tu la ma to finga fa pena mai one to was masof na ka ngata yo o na tala le fa mai ya o le sila tala bulia pe ona ta ua e tonu ia nene o lotu le fiafi a fa pe o te lotu ia umi o la o pese lotu tai wa amata lotu la vale di mantai a fa umo pa ala o te mila a fa pe o te lotu la o fa lotu tu le lotu a fa matala e uma matala sa to fa uma lotu fa pe na fa le fiafi o inga ia lum tulu te mantuai a tangata e mau le tatalo ya se mo mana tu se mania ka inga ai so fa le tonu taba ia fa mangalo ai so fa le tonu taba fa ia mo ia lo mala after to so te tai mo la no ia mo ia fa tai sa taona o whaatulanga te foi i tato wawhia le mo mia o le toe whaatulo tele tato teine alu whaatulo wa umanga whaakulo wakut pa i o kako wawhia ia le whaina o le memory leo te fia share atu ma le tatou e kale sia i le ma ua tuputupu ai ma le lomatua lea. O le tautanga i ifo i le pepa. O le aso whanau o le lomatua o sifuru ono o Novema. O on whanau le aso sifuru.
noa masina short ai le a toris fulono tau sanga e pa ai ma ua malolo tua le. Tofiga e numera lua i le mātou sefulu tolu, lona sefulu lua. O te lei whamta lala vai seisi le mātou tuputupu ai. O tanga te pitu silia na aunga tai, ne o le aunga. Mea fuinga o makavalea au o le kiki. I hope o le tau whio loro mai nei taimi. Ko le whā i le 5 o tausanga. Leo manutua le leo au ko whiana i Tofiga i taimi ia. Pawana o loa sa hao te informa. O le sina mea laina ngāna Tofiga. E whtua o loa le ua mai Tofiga e whale. Ua leo a. E le aske me leo mai Tofiga e whale e le oke. O le ta ua tu la le o lo au tai ne meo le e mamoli au e si o tina ma le papa la isa o le ama ma le susu mamoli au ia i utai le aonga a pefto a whaape i mo tau sa te le loko a senga whataitai ia e fuli mai le tua silo matua ai sola o i o e whalo perilini ma ke vamakulesa ma lei o te rara taimi o lei le taulatala mai a te au ia ma tausa o lau taala maua taitai e Tofiga e le iloa e silo matua tolu au le tae le so ato o e whalo perilini. Maua loana taana a whetau iloa male whalo tai le au o le utota i tae a. E roa toa Tofiga o lai e ngofo mai a rau ato o lisi u po fe e o sai o pepe pa vea tire loko a mai loma o mai si o uso matua o le la au te ara le au penga a tangata ne o Tofiga o le winga o tara le tawai atu o fo lingo Tofiga o le matua sau ane le taimina io e nifo o manehu i le mea ala le whaloka sasama fiu e sola le mauru e a singa momurua ua wala au ia salo o iskawa o kaumwhai malako e makua o e kuri whaarua le lenga whai ni mea ngā tasi ana so ngā whai e lo makua makau ki a le sasa argaka ngā kofi e whemei o le e aku ale whemei e poko a whea lela poko ma whakapiro po o whale a mako whaleo poko a whea lela poko kari a sai poko a whea ngai uma manfue ngau sai e fio e sine ele o lai mo kwa whewhea ele ianu ne ua o kau whika me poko a whea lela poko e uma i fore mea ua makua i paka umar kingo e au whalongo poko a whea poko ngai kwa uma i nore i o fuanga mau
E foi lá isi pea o kaloa. Ile loa ko ia aila o le alui i uku le ia o ngā kei fōma. Wai mau ki le mafuka ia so. Mangkua me au ia le aka o kofinga le whainga o kama. E alua ko i whawhara mako me to o whailan mako whaipalangi le whonga whanua, le sirapia o kounga. Alai ku mai le aka kei fōma ia kofinga o langa pele, o le pele le alko inga. Ai la ku i whawho e kawe lea kua o maka ia kofinga. E pawan me ku mai e o makuasa ai o kakana. O kou whawhonga fwoi nā i le moni mawar whanga. E sir maa ia whawhkai kere ka o koa mga ia le isko ki ngā. Maa ngā o inga le leia ki kou. E pawana o fisili e whea kui au kou. Ko ke koko a whea. O le ko kere o kako wai. O le mokua kere al whaapalwanya. E sao ai foi na whamkalanga loko. O le whakaru o kofinga. E kapal sao. E lauane makavale. O mako kuale lauane makavale. E me se asi ko ingo ia lepa le solo ma feneki ia msalo. E le olu winga lola ukala i le aonga. Me fia maua loma kua lea. O lau sabali, ma lau kū, lau ngango. Femengi no iau ko la o ko sa vale la ka fai sa vale ku la pa lo ku ala mo ko ma ko fai ko fanga le nga ko fanga ko finga ka nga mo mele age mo ko uma ya o kele o moni mawinga si o kau na kanaka ia ni o lo kona. E o afo i loka. Leva o kingia. Kau kalangia o leulola. Lela koko. La fai a leulola. Maisi a mea. Ai ngā o mele le ne mau ai leola, sa o le mo. Kako wai, wō mai masanga, ni o pōl kufa. Whaingo whier ka ngoa mal mul mau ngias. Ongor kako whelaka, kako wale ainga kas. Le asa wār kako kinga, le wō ko mori mau. Ora kanga ka koa. Kanga ka whamau koko ai. O longo koe sanga na wale mai o ngor ka koa ai. Ia e whakawa. La o kau mawhai. Ise mawhai e ngaka ai. E mau miar ko sosoanga. I ka koa ai. E o ai ake kou i o koro. Le ngaka i kōro. Ia o ngafi. Mō ringa, le rofi a moa. Whamole e mō o miera ka ngaka nge kua. La o ko fisosoa. A whai, o kaua nge e lea o onga lomo kua lea. Whaafekai, wa o e maguia ai nā pēr whape mō mai fisosoangi ia ki ko. E kusa i o anga o inga ia ki ko makako umu. O la o mōli maunga, o le love-hate relationship a mau maloko whinge.
le fa ulo ngene le menga lainga paka lo pa ui ia so makolai o mele le ia ga uma le uma ia inga mala kia ia o furi lo e fai le o e fa o I wa lo ele fa o kana no fo wa ave e o ma koi I lo mo lo ko sa fa o I fo e ko es ko to sa o ma kwa excel la la ngonga pa ka nge ko fi ya to fi ngo ska ka pi ko si linga o fa ka o e le u la o ia ko ia le a ko o ia ka le pi ko si linga mo o e nga mai kai ke le do e si uso e dise tenga ya fa pe ia ma o wa ko ia ali ma li ma ko ia ya a ku la le ala o ka lo ko ila so ia to fi ia ke ni fo mai on pa a o ga ko mai ia o mai la ia mai ke ni ma ko ko le ala ke ka lo ko e fa ma fa to fi nga ia tu la o pa pe nga ko ila ka lo ku ka ko ainga a o ta o te le a o le mo ga bien ka ko lo ia mga bien ka ko foi pule wana uma ko ia o ko anga ia o fai una ka le nge fia ne o ko fa mga ko mori mau ko ka lo mai ile fa mau ko ai no le ina le alo ko le o ko sa wo mai la ko fai sa vale ia fa pena fu ni ko ola ka foi fa skai ke no su wa fa te ngai ke mo la mo wa ko mai ma ke ma fu ka ai ma si o ai ni o fo mo ga fo ma ko fai o fa ka si ai ne ma fu ka fa le ia vi ia la le ko me fia fa ta Ewa whaafeta, ewa awheta, ewa male, mata ewa, ewa lawa o ewa tasila o Talai atu le tamatua e anga tonu inai le malu taue o le nik whaatsinga. Le fio mai ma tala mai a ao ia te utou le ainga sa Tufele. Whapea foi le ainga sa Molinga. O ana wo ma au mea mamai I ngā ruenga ma pāanga i aso whaiso. E le ngata I lea, tala inga li tamatua ma loto ainga sa Aulava. Ia, o pale tutusa le nā, a ia o le so, pe o na iai le nei wha moe moe, ua longo I tino,
ma whaafitai I le atua ua maua. Wa uma le launga I moli mau taitasi. E le ai ase vai panoa o te manatu. E le I o ai la o tau whaasoa I le manino ma le atoa. Ua papai atu ai le ola o le neitina. Ia te o tau uma. Ua mawhai o na lava mai I to tonu o le satarola. Ma le ao ngā. O le tau mawhai lava e tā au whai I le waainga e tasi. I le tala lea sa au whaitawina I le tusi o luka. Wa umale launga Yesu. Whai atu leo Yesu ia Simeo. Ia Simona. Simona. Tu I le loloto. Whapena le talipunga ele. Tā whai o le neia fiafi. O le atoanga le nā o le tofinga lea ua vai tawina mai loa. O le tina e tu I le loloto. Lana sila sila o lana vaai ma lona mawhauwhau. A le sato a moli mau nei ale tamatua. Te poto a whea. A o tua o nā upu. E sau mai le loto wana iloa. Ua tuu I le loloto. Whaafitai tele tofinga. Le loloto o lau sila sila ma lau vaai mamao. O lau tilo tilo ma le tausinga o lau whanau. Ia pe tau sao le leifai whiau. Ia lio, ia soso mai fai whiau. O le utanga lo loto e na inae mai tau waltangata. E lua me le leis ma le mati e le tala lea. Mea mumua. O le mea e alu le tangata ngatai. Ai a mata ina le atu. Whapena uma tātou. Somewhere, somehow, e iai ale me te ngatai. A e full stop lo ina. Pick up lo oe le atu. A le sa tele I ai le va. A le sa tau maasae le upenga. O lisi la le maa li o tangata ma siok tinale. E se le sufi. A e va ai le tala. E leo le au whaiwhaiwa le mafuaanga o le tala. O Yesu. O le ala laifu o Yesu I ngā luenga a le au whaiwhaiwa. O le mea ngata I le whaiwhaiwa. Ai ave le aku. Tali tonu e whapena le leiti nale. E sofi e le lo matua lea le fina ngalo le atua I taimi uma ma aso uma. Talo sia o lana whaasoa le nā. Mō tātou uma. Awete no fuai sofi le atua. Tala noa I le atua. Tau I le atua. Faita lia leo le atua. I lana tofa. Tamatua. Ia tali tonu e whaingata. Leo ta oto Tofiga. I lona malumatu. O le moli maulea. Lalo tonu a le pule laa lea. O laia I uma I ngoa o le kalesia. Na o au, Tofiga, ma Arieta vai mao.
na whaia le lisi. Tu ui to tonu ma teu whaalelei. Nei lalo le pule laale. A alu suanga o le vaatele, mao esi. A fia moli mau le malu nei. Ta e le pule laale, langa mai le lisi lea. La iei mau tau ngoa. Mea na whai e le lomtua le. Ai sea, o le tangata e nofo ma sufi le tō whā le atua. Ina tuu le to finga i le atua. Po le ale talia le atua. A lewa, tō lau le nei aso. Ma lau sa saa le whaiva. Wa au tō moli mau ma le tāu. Tu le loloto. Fai le nā. Ma le mata ngofi. Ia. Ali sua. Fai sta pes. Fea ulale. Walu ulale le sau wha wa ya tunu me. Usu kako. Se usu kako laulu moni e le se me fa sai. Lale afa pe I ulale sau yeso soangi aso. Usul pese ma usu ma tata to pese na fai malitalo ya o meno to fai atolita mutu o le uta oto to finga I ta yao avata oto le lawa vai ma o tamutua ya wole ato inale tau ya pa fa moya I pe nei po ato la mano no fo mao to fale walava matino no fo moto finga I to tonu le malu I le po ato o mai tai au whaile loku tato wolo. Pe au tō mali lie ai, tu le lo matua I o le malu le nei, na whai o na lima. Ia ai le ao ia e lau kuata ma whai ngā. O suri tato pese sua whaile talo. Ia mai whawhtaia oe le atua o tō taspaia. O nei o aso umalawa, tuli loa pēr ia I lanto uma I le mana lofa. I le anga le lei o le atua whaalia. E ala ia te o Jesu Keriso le alima le whaola la mātou te talo. Amen.
whaftai, lau sunga le awa, mo le wha moe moe. Ia, ina nei, pe tala whea ngai o na o leo matala le pusa le lomotua. Ina nei le mose awa noe, e o mai ei pe awha pe tala whea ngai, o mai ei toa tele ia wa, i nei, wa e le toi mose awa noa tae au ma le solua, pe a tala whea ngai. Ai mo le vano e fio o mai lo motua ya tala mai au lo mai nei mal faralo le la tu atu le 4 minute fia e fia ya na ya le Fia toe whalonga atu Ai mai maule mafutanga ua moa tu Nena ua misia o i lewa ai Lepa i mai o li mai wha ma whana whana mai A o mai e teksa talo Ina ia o malolo Olo alo faele ma fai ona fangalo Amu ia oe Wa e fia fia e le lang A o a unei O te no fo male tangi Ai ua o mau te noa Te leo toi whano anoa O mai mau tinga Te leo toi manatua Misi alava o e tina Misi alava o e tina O le fatu o le ai O le fatu o le ai Wa e alu e se atua o loe Ua le matu Wa o se ata e wha A solo mai le ma whau whau Ma i mau pe ana i tuena wha mai Ai ua wala au mai lo matai Lau au na lele I na ulu whale mai Tina e silo tau lo le peni Tonga taile ma fai ona fa atawina Olo alo fai fa amani Sa enga lue ma le puno uai Ole atua sa fai ma o tai tai O oyo le tina moni O oyo le tina
kaoli malolo. Are you? Do you still do your hike up in Aulava? Yeah. Every morning. That's good. Yeah, alwa kaya umba. Kala mo wala siya mo. Alwa ka sa ba? That's good. Yeah, what it is. Take care of your brother. God will break you to position you, break you to promote you, and break you to put you in your right place. But when he breaks you, he doesn't hurt you. When he breaks you, he doesn't destroy you. He does it with grace. Anybody been gracefully broken where? Ooh. Thank you, Lord. Thank you. So, Father, tonight we're broken before you. Thank you for handling us with grace. Just lift your worship right there in this moment. All I have in these hands and multiply, God, all that I am, and find my heart on the altar again. Set me on fire, set me on fire. Come on, sing. Take all I have in these hands and multiply, God, all that I am, and find my heart on the altar again. Set me on fire. Ask him to set me on fire. Here I am, God, arms wide open. Hey. Pouring out my life, gracefully broken.
In all of your name, your mighty love stands strong to the end. You will fulfill your purpose in me. You won't forsake. You will be with me. You will be with me. Here I am, God, say, arms wide open. Oh, pouring out my life, gracefully broken. Said again, here I am, God, arms wide open, my arms wide open now, pouring out my life, gracefully broken. All to Jesus now. All to Jesus now. I'm holding nothing back. Holding nothing back. I surrender. You want to throw your hands up and say, I surrender. Say, I surrender. All that I am, I surrender. Have your way. Use me, Lord. I surrender. To your will and to your way, I surrender. Use my life for your glory. Say, I surrender. I surrender. You want to tell it right where you are. Let's go. Your power at work in me. I'm broken gracefully. I'm strong when I am weak. I will be free. Your power at work in me. I'm broken gracefully. I'm strong when I am weak. I will be free. Your power at work in me. I'm broken gracefully. I'm strong when I am weak. I will be free. Your power at work in me. I'm broken gracefully. I'm strong. I will be free. So here I am, God, arms wide open. I'm right here, pouring out my life gracefully. Sala tulima tayo lava ay ya Yesu lo tatautai
sola o matafia vai wa etu na o ita etali ai lo alofa le o teola Hallelujah, I awale popole mai, Talitonu, oh to feel in my fire, oh olea, oh folinga, oh tema. Lucia, Lua Lofa, Leo Teola. Hallelujah, Ilenu, Mapuai, Bele, Ele, Seloto, Efai. Oh, Olea, oh, Folinga, oh, Tema, Lucia, Loa, Lofa, Leo, Tema.